Tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Saludo, nos ta den nos programa di tur dia di siman, di djaluna pa djabièrnè, kaminda nos ta duna bo informashonnan di deporte, tantu lokal komo internashonal. Awe ta djabièrnè, dia internashonal di bulafó tambe, no? Unda ta bulafó awe, Boris? Wa? Unda tin kaminda di bulafó? No tin kaminda di bulafó awe? Mañan si tin kaminda di bulafó. Sí, sí, mas ta como de Kanti Boneiru. Sí, Kanti Boneiru. Nos por bisa Bos di Boneiru ta transmití, no? Bos di Boneiru ta live stream Kanto di Boneiru mañan. Shownan ke ta pendiente kòrda bon, ya, bai buska bosnan karchi si, no keda sin bai si, bai, bai wak. Eso ta tremendo, ruman. Nos hendenan ku ta kanta tremendo nei ta bai kanta. Saludo pa Feliciano Piloto, Erika Mercera, Rey Finis, nan tur ei. Sperando ku tur kos ta kana bon ku nan. Di basta dia sin mira Feliciano. E ta ei si, no? Saludo pa nos, ta ken nos a mira ta kana den studio aki tambe? Sharit, no? Sharit ta kanando den studio aki, dombra wowo, bai zuid bin noord, bai pariba bin pabou. Mi dal un poko awa, a si nos no haña kofi no. Yora, nos tranka sali ku nos notisianan di deporte mesora. Nos ta bai tuma kontakto. Ku pero prome wak un rato lami wak kiko nos a kompilá awe. Nos a komand'é awe e selekshon di Boneiru ta sali pa Punta Cana, esun i dieskuater nos a papia di dje ayera. Tur kos ta kanando bon, preparando pa nan bia òf nan a bia kaba mi no sa. Segun mi nan tin ku bia den atardi nan aki nan tin ku bia. Hendenan di e i dieskuaternan. Nos ta bai dal un buelta riba kareteranan awe mainta tambe bisitando establesimentonan deportivo wak kon nan kondishonnan ta. Nos ta bai papia over di esei tambe un tiki awe. Asina ta ku ya bo ta keda bon informá. Nos tin tambe, laga nos wak, nos ta bai wak nos por tuma kontakto ku. Hendenan di La Fama, La Fama tin mañan, La Fama ta ranka sali ku nan torneo. Tin un torneo ku ta bai organisá ku ta dura seis siman òf seis fecha. Anto nos ta bai purba wak ku nos por haña e presidente di La Fama ku ta Dave Molina. Bo por drai e number pa mi? Pa nos wak nos por haña pa nos puntr'é, pa nos chèk kuné kon kos ta kanando ke parti ei. Asina ei. Pasá, un torneo di veterano, hopi rato no ta tin un torneo di veterano, esaki ta conecta torneo di veterano di 35 plus y tambe 50 plus, ke men dos torneo den otro, un pa e 35 plus nan, anto tambe un pa e 50 plus nan tambe. E ta ranka sali mañan na veld di, lo bisa veld na entrada di Rincon. Tin un total di sinku wega ta bai topa lugar. Nos tin yamada, nos tin Dave na liña. Dave, felis, felis tardi. Bon bini den nos programa di deporte Mi 94.7 FM Stereo. Nos a comprende cu La Fama ta bai organisa un torneo, ta ranca sali mañan. Ta berdad esaki? Renny, bon tardi. Bo ta tende mi bon? Si, mi ta scucha bo zuiver, zuiver. Loud and clear. No, bon tardi tur bo radio oyentesnan. Sí, mañan ku Dios ke La Fama ta bai kuminsá ku Kadushi Distillery Cup 2026 pa seis weekend, kual ta 15, 22, 29 di augustus. Nos ta bula e weekend di fiesta di bandera, dia di bandera. Sigui 12 di sèptèmber, 19 di sèptèmber i 26 sèptèmber e final. Uhum. Cuanto, con e torneo aki ta hinca den otro? Nos comprende ta dos torneo hinca den otro. Sí, corecto. Nos ta hiba e tanto e 35 plusnan como e 50 plusnan lo bay hunga nan nan partidonan e diferente anochinan. Cuanto partido, cuanto ekipo nos ta papiando di dje? Bo sa, fo'i mi cabes, si mi tin era sinku pa 50 plus. Anto seis pa 35 plus. Cual cu e prome anochi lo bo haña cinco partido den diferente categoria, tanto e 35 como e 50 plus nan. Anto caminda bo lo por haña cuatro ekipo di 50 plus ta topa otro. Anto den e 35 nan si tur seis ta topa otro. Korekto. Esaki ta nan ta hunga den sistema di pool òf tur kontra tur? No, nan ta hunga den sistema di di tur kontra tur. Manera mi a bisa ya, super thanks pa bo yudansa. So pa ku skema ta rendi. O no? Danki, danki, trankil, trankil. Yeah. Bo ta yega mi den problema. Tur hende ta bin tras skema serka nos e ora. Ya, pero ami bisa bo ku bo sa bon bon tambe. Skema ta rendi. Ya, ok. Danki pa e kompliment. Sí, ho. Mi nos, di nos banda nos ta desea boso hopi éxito ku esaki, pero otro pregunta tambe ku mi tin, m'a komprende ku dia promé di augustus, Di e luna aki boso tabatin entrega di algun award. Ki bo por Sí, konta mi di korekto. esaki? Sí, korekto. Nos tabatin e Maruja Gulu Award. Den otro entrevistanan mi a splika ku e idea a bin for di e grupo despues ku nos a batisá e dos uniformnan 35 plus i 50 plus kaminda e dos defuntunan pas deskanse. Nos a tin Glenda Mercera i Maruja Gulu komo miembronan de tempu ya di la SV La Fama. Nos a pone nan inisial riba e uniformnan, anto nos lo bai tin algun aktividat kual nos a kuminsá ku e Maruja Gulu Award i lo bai tin mas ku kada aktividat lo bai tin un nòmber di un persona ku a nifiká hopi pa SV La Fama. I e Maruja Gulu e tabata na su lugá pasobra tabata un persona na bida ku a lucha hopi pa la fama. Meskos ku Mercera, pero bo mira e award tabata ègt ocho persona ku nos a kis ku tabata meresé. Nos ta ripará aki na Boneiru hopi bia ora un hende wòrdu rekonosé ku tur rèspèt ta hendenan ku ta yega kòrta e sinta. Of ku tin un bepaalde status den komunidat, anto esun mes ke traha e trabou duru no ta wòrdu rekonosé. So si bo ripará bon, e personanan ku a wòrdu rekonosé tabata e promé promé hende muhé ku a bari kaya, i mes komo hóben a mira e señora ki tabata bari kaya tabata señora Winklaar, kende konosé komo Lenny, bo ta tin e mucha muhé Sterling tambe. Ku mi mes sigui post diario den Facebook pagina kon ta bende kos despues su skol ku mi ta haña hopi bon pa un otro hobennan mira ku despues skol tòg por hasi algu yuda na kas. Mi mes a lanta ta traha despues skol pa yuda na kas dus e tabata ta un tambe bo ta tin e mama ehemplar tabata e jefrou Josefa ku nos un sa ku e ta pasa den karnaval ku su garoshi Ku su yunan ta bende kos kual ku mi ta mira i La Fama kompleto a mirele hopi great bon estimulo ku su tin hopi mama asina dus super bo ta tin e tata tambe ehemplar tabata e nos mes bo por mira e keeper di SV Estrellas ku ta Rigel Molina su señora a bai sosega kon e manera ki a tuma e rol di mama i tata. Bo mira kon su mama a skibi un pida tambe ku a wòrdu lesa e anochi ei super great ku hopi bia bo ta tende tatanan den boki pueblo tatanan ta mal mirá pero mi ta bisa ku si mira e gai ki kon e ta move no pèchi af. Dus asina bo ta tin mas bo ta tin e mama di Rincon mama Lu mama di Valdir Santiago Lourdes Juan Pedro. Tambe un señora cu no ta lanta mira den Rincon casi move vooral di Rincon cu su cos dushinan. Bo ta tin e foster parents cual ta Helvig Todey y Fitzgerald Cecilia tambe super great. Tin hopi foster parents pero si bo mira e pareha aki hopi activo nan muchanan cu nan lanta cu a bira grandi ta sali splica. Nan ta sigui bista pa nan ku bo ta bisa no super great super great paso e e ta keda ku nan na liña. Anto esei tabata ta nos ta mira komo ekipo un un estimulo pa otro foster parents nan tambe pa sigui tòg bista riba e e e yu ku bo ta tin den kas. I bo mira e terugkoppeling dje yu tambe un dje e yunan bo ta bisa no suma great hopi hopi great pa mira e anochi. Un anochi trankil pero si ku bo a bisa komo ekipo Ku a rak kurason di esunnan ku a bin. Anto esei mi ta kere ku un aktividat asina aki esun lo máksimo ku bo bo por logra. Ok. Tambe nos ta tin e empleado mas yòn den Rincon, kual ta Clarenda Juliendrix, segun mi uit mijn hoofd, Clarenda ku tin pos a tuma posada over. Tambe un un yonkuman hopi ku movibel, dus e ta bezig ku SK. Dus kada un mi ta haña hopi great na tur e reakshonnan ku nos ta haña, ocho persona na nan lugá. Korekto. Otro un punto mas tambe, esaki bo a ward'é pa ya ku bo a tira den laire ku bo a tras skema pa bo pa La Fama ku tur eseinan, ami a tende ami a tende den kaya ku nan di ku bo ta bai tras di kortina di La Fama pa bo bai atendé full time ku Estrella. Ki bo por konta mi di esaki? Pa colmo Santa tin un ye un wega yera nan aki entre un wega di training cu Real Rincon bo sa perde cinco dos ke men di mi ta ke men ta e pa e loke cu mi tende aki trai cortina cu bo ta bay tras di cortina pa bo bay traha full time cu Estrella ta pa bo por suavisa e cantidad di golnan cu ta drenta ey. No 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 aunke mi ta keeper si ten mi ten. Real ta tin dolor cabes cu un cu arma caba yega fe Hulanda ma un pa Vespo tur hende grita tin un keeper bin fe Hulanda den 65 minuut ya helaas Real a ingeri un nada dus pero al bij al e tabata ta un un oefenwedstrijd ayera contra Estrellas cu a bisa ya ami como presidente mi ta mira cierto conan cu mi bay koppel terug na mi bestuur pero bin bek riba bo pregunta Randy mi ta kere un y tur a mira. Dies aña presidente di SV La Fama ta tin un par di eleccion cu a worde reco con nan ta bisa buena palabra pa papiamento pero in ieder geval mi a worde elegi bek sponsornan no kier pa pa mi bay mirando e grupo di bestuur cu tin na La Fama pero mi ta haña si dies aña a yega un tempo cu nos ta bay light up un otro persona pa comand'e un otro persona pa tuma over. Pa asina por focus riba SV Estrellas paso den e corto tempo cu mi ta na SV Estrellas cu e bestuur un par di coleganan yong m'a mira e bario dia m'a bay Estrella hopi a comenta o ambo dicon bo ta bay Nori Saliña problema cu eseinan pero ami ta un guy semper mirando mi funcion semper mi a busca esun cu ta laat nos bisa laat nos bisa underdog esei mi ta bay busca anto. Si bo mira SV Estrellas, mi ta kere e biahe di Aruba tabata ta un bon meetmoment. Echt un aplaud, un aplauso pa tur e miembronan con e hungadornan aki a pak e op. Mi a mira un par di hungador cu tin gana, cu tin hamber pa da stapnan bay dilanti. Nos no natuur, natuurlijk, bo no por logra cierto conan manera otro ekiponan cu ta leu caba, pero nos por cuminsa si un camina. Anto e e e hamber ey mi a mira, anto mi ta bisa. Ku mi por hinka mi tempu un tiki aden pa yuda huntu ku e otro bestuursledennan, mi lo mi lo bai focus helemaal riba e stress. Ok. Di mi parti di tambe di Bos di Boneiru nos ta desea bo hopi éxito ku e reto pa ku Estrella, tambe éxito ku e torneo tambe ku ta ranka sali mañan. La Fama, siman pasá nos a pasa dushi na Kòrsou un rat ei, jammer ku mi ta ta nèt kontra La Fama. Teo. Den final. No, bon, bon, bon ku ba touch, bon ku ba touch e, e pidi pasobra nan sa bisa hopi bia su ku no ta gaba su, su mes, pero mi a kere si bo mira ku mi mes ta move despues tantu aña bek den gol, e, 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 e grandura ku nos ta hunga ei ta juist e specialismo ku ami tin, anto mi, mi, mi ta haña great di a di por tabata un, un keeper e momento ei hopi lastig. Te ku hasta yu Kòrsou na mesa bisa mi ke sa nos tin bai kambia e kantiko tiro riba gol pero hasiel e tiro riba gol keeper en bes di pone gol pasobra kada bes de ster de ster a topa mi kada bes riba nan riba nan pat ounke nos ta perde un nada mi ta kere bo me por splika esei tambe. Si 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 mi por mira bon ta tres bia de ster kontra la fama dentro di un aña tur bia e wega kaba un pa nada. Korekto, Sí. korekto. Anto, mi tin un, un pregunta mas pa bo, Dave. Um, Mhm. e, e, bo ta haña ku nos mester tin un kancha spesial pa 50 plus na Boneiru, ke manera na esun ku nos son un ariba dje na Kòrsou awe? Bo, bo sa, ami ta kere un kancha si lo ta na su lugá, no, no solamente pa 50 plus, pero pa um, jeugd tambe. Bo a komprendé? Dus eigenlijk un multifunctionele e ta eigenlijk mi ta Correcto. No ta na su lugar. Sí, mi ta, mi ta eens cu bo, de acuerdo cu bo, pero de parte di focus hopi riba e parti di e 50 plus nos bo mesa Kon e teamnan a bira ménos ku tin nos di awo ki bo tin sinku ekipo ta partisipá den bo torneo di 50 plus, seis di 35 plus. Enkele bo ta bisa nan a bira ménos pero ta edatnan a split for e otro. Pasobra e teamnan 11 team ta partisipá ke men bo tin ta nos konosé 35 plus ku mas di 11 ekipo ta partisipá. Anto mi ta haña ku ègt a yega e momento ku pa e parti di veterano mester tin un kancha di futbòl spesial pa nan pasobra hungando 11 kontra 11 ta bon, great, esei tambe ta futbòl, pero si bo tin un kancha un tiki mas pareu kaminda bo por e ta mas fásil ku bo por akapará un par di e hungadornan di 50 aña i mas ekipo tambe ku por forma di ménos hungador. No, bo tin bo tin un punto ei sigur, foral e 50 plus of 35 ainda kon ku bo mira e hungadornan aki un par di tin algun team ku por mei ga mei riba FFB nivo, pero Eseinan mi ta kere ku nan mester por keda un área vèlt grandi, pero e vèlt ku nos ta un área dje 50 plus na Marin Pampuin, mi ta kere ta na su lugá si ku nos lo por tin un kancha ei akinan, foral pa e 50 plus, pa tambe e direkshon di walking futbòl kual ta e 60 plus Tambe, korekto. Pa asina pa asina ku nos por tene nan den den movishon ku nan no ta kita bai snèk. Pa komand'é paso Mi ta haña ku den e dies añanan presidente di un veterano, un team veterano, mi ta haña ku e teamnan a bira hopi tiki. Di diesun ta bai seis, pa ku 35 plus ta ta hopi hopi jammer. Ounke bo sa ku tin hopinan a krese bai 50 plus, pero tòg mi ta haña ku e teamnan a kai hopi atras. Hopi tras, berdad. Danki Dave no pa nos por a combersa un rato. Nos ta sigui den contacto pa wak con e torneo ta desaroya y tambe ke parti di Estrella y e awardnan cu bosnan ta parti den actividadnan cu bosnan tin. Anto un dia pa mi trece bo den programa nos ta bay mas amplio. Kisas nos por haci bati na porta di Indebon pa nos yega na un cancha special pa 50 plus. No, ken sa, mi ta mi ta open pa papia. I manera ku mi a bisa bo, e tempu a yega ku ku Molen ta bai focus riba honor i ku mi ta keda si komo adviseur pa ku veterano. Ok, danki. Bon, saludos. Esei ta Dave Molina di La Fama. Mañan nan ta ranka sali ku nan torneo. Mañan sinkor di atardi e weganan ta programá pa kuminsá. E wega, promé wega ku lo tin mañan nos ta La Fama mes. Mi pidi el p'e manda e skema pa mi pasobra ta mi mes, el a bisa ta mi mes a traha e skema, mi tin e skema hunto ku mi, torneo La Fama 35 plus, 50 plus, mañan tin e sinku weganan ku ta tuma luga mañan ta La Fama mes ta enfrenta Tera Blanco for di sinku or di atardi, esei ta pa 35 plus, den 50 plus seis or bo ta haña Deportivo kontra Rincon Vets. Despues bo ta haña un partido di 35 plus atrobe Playa Vets kontra Teach United. Despues un wega di ocho or di anochi 50 plus bo ta haña Arriba Peru kontra Terra United i tambe na nuebe or di anochi un wega di 35 plus Arriba Peru kontra Rincon Vets. Akinan bo ta mira ku Arriba Peru, La Fama, nos wak ken mas si La Fama. La Fama mes den 50 plus ta liber mañan, pero nan tin 35 plus plus 50 plus ta participa ariba Peru tambe tin e parti ey, si mi no ta era bo tin Tera Unite ok ta hunto cu Tera Blanco tambe cu ta hunga den tur dos categoria. Ke men di mañan sinku or di atardi bati bai Rincon rumannan bo ta haña e wega di e laga nos bisa e legendnan di den nos tempu di 50 plus 35 plus hungadornan di bala bo por bai disfruta di nan aya e weganan na Veld Pariba aya na Rincon esei ta loke ku nos ta nos tin pa bosnan den e parti ei shownan tremendo e trabou ku Dave Molina ta bin ta hasi sigur den e parti deporte bo tende papia awor ke ta presidente di Estrella tambe ayera Estrella train kontra Real Rincon nan a perde 5-2 pero esei no nifica nada pasobra ta wega di practica e ta nan ta mira unda nan tin ku drecha unda nan tin ku ahusta pa prepara pa warda campeonato continua Of campeonato nobo bin. Nos no sa ki ta bai pasa cu campeonato n'e momentonan aki. Maya un algo ki tambe un pregunta, kico statuto nobo tin di haber cu Caya 6 cu ta cerca di caba? E pregunta aki ta na su lugar bo sa. Pasobra si bo ta bai traha un statuto nobo pa futbòl, e statuto nobo ei ta pa un kampeonato nobo. E no ta pa kaya seis. Ke men di pakiko e wega mester mester para, nos no ta komprondé. Pero ya, nos no a tende nada mas te na e momentonan aki di e dos direktivanan ku tin, esun ku ta di nan di ta di gaña gaña, anto un ku ta di bèrdat. Esun ku Luti ta na kabes ta di bèrdat, anto e otronan di ta esun ku tin ku atendé ku statutonan, ku tur e partinan ei. Entre otro nos sa ku nos U dieskuater si a sali pa bai hunga pafó si weganan di selekshon, anto pendiente pa e parti di Nation League tambe, selekshon di Boneiru tambe ta den preparashon pa bai pa e parti ei. Shonnan nos a bai tira un buelta. Prome ke esei laga mi wak, mi ta kere hasi un pregunta wak ku nos oyentesnan por gana. Nos ta wak kinan ta gana. No awe si, nos ta wak kinan por gana den otro siman ei paso mira mi por hasi e pregunta si. Nos por hasi e pregunta pa wak e nan por duna e kontesta korekto i asina e nan por gana loke nos ta ofresé semper den nos programa di deporte. Team di softball Moveshon pa Kambio ta bira asosashon. Esaki ta di nos kolega ku ta no tin ora ta penche den e programa di nochi. Nos ta papiando di Naidie. Team di softball di dama Moveshon pa Kambio a hasi un yamada 22 di yanüari di e aña aki riba tur hende ku tabatin interes pa uni nan mes na un team di softball nobo na Boneiru. Dia kuater di februari tabatin inisio ofisial di e tim, loke a kuminsá komo un yamada pa trese amantenan di sòftbòl ku ku i sin eksperensia huntu, a krese entretantu bira un grupo entusiasmo i kresiente. Movishon pa Kambio ta entretantu un asosiashon ku un tim di dama i un tim miksto. E timnan ta enfoká riba goso, rèspèt i trabou den tim. i ta habri pa deportistanan di tur nivel. E inisiativa a kuminsá ku un yamada na hende muhé entre diesinku i 65 aña, no importá nan eksperensia ku sòftbòl. Entretantu, hòmber i muhé ta train i hunga tambe den un tim miksto. Segun e asosiashon ta bai pa mas ku sòftbòl so. E klup ta mantené balornan manera diversidat, rèspèt, konekshon, igualdat i transparensia. Banda di training, E tim ta dediká atenshon na formashon di ekipo i desaroyo personal. Nan ta komuniká den kuater idioma den e tim. E asosiashon tin dos sponsor. Nos sponsornan ta konosí pa nos, pero den e programa aki Boris ta wak mi piip mesora. Nos no ta menshoná nan. Anto ku a sòrt pa e a lo menos pa e tim tin su uniformnan i e materialnan ku nan mester pa hunga softball. Doño Marjolein Vlaar de Hales a interesá den e inisiativa durante un bishita na e isla. Segun Vlaar e balornan di e asesashon asosashon ta korespondé ku vishon di su empresa loke tabata motibu pa Vlaar pa sostené e tim. Interesadonan por tuma kontakto ku Naidi Cicilia via info at moveshonpacambio dot com. Esei ta e e Naidi Cicilia tin e programa ku nos ta haña merdia trae notisia tin ora e ta riba djarso no? Naidi tin un programa no? Naidi tremendo su programa ta e dianan ki te ta kombersa mas mira e ta tin henter siman nochi ta ku vakansi no? Si anochi ta ku vakansi pero ayer anochi ta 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 ku programa grabá ta tin yera. Ah no e ta ei Ayera ku awe ta ei Ah no pasobra nochi e a kere ta e ta ku vakansi ku konai pero ora di penche ora di kore bin purá radio si e ta ei e ta available no e ta riba stand by manera mester bin radio pa kos tan bon e ta bin pa radio bin hasi su programa tremendo un pabien na Naidi Cecilia cu su proyecto nos a combersa cu ne un bia den programa di deporte tremendo no el su su no dice su proyecto su vision a wordo cristalisa cu e team di softball awor tambe como un asociacion tremendo Naidin. Tambe nos tin, laga nos pasa rapidamente riba e parti internacional. Omka Den Rafaela su bate ta sigui zona pa Red Sox. Tremendo. Anto, interesante ta cu Kenley Jansen falta ayera. trobe ta trese salbashon den e wega di Los Angeles Angels no. Kenley Jansen no, bo tremendo dunando tremendo baseball tene edat ku tenda e tin aki tremendo amo. Esei ta Kenley Jansen. Nos a komprendé ku Ozhaino Albies ku logro históriko pa segunda base den Liga Grandi tambe. Despues ku dja mas tras di lomba el a konektá su di binti oron di temporada. Ozhaino Albies a logra algu ku ningun segunda base den Liga Grandi a hasi. E yu di Kòrsou a bira e promé segunda base den historia pa por tin sinku temporada di binti oron Of mas promé ku el a kumpli 30 aña. Hòm rèspèt hòm Ozhaino Albies. 20 horon den sinku aña, sinku aña bin batiendo 20 horon tur aña. Tremendo. Shonnan, bin bèk na Boneiru kinana, manera mi a bisa boso. Boris, bo tin e videonan? Warda un ratu ku nan si pa un ratu. Bo? Manera nos a primintí bosnan, nos a sali dal un trip rònt Boneiru n'e kanchanan di deporte. Nos a disidí bai dal un buelta na Rincon. Pasobra último nos a komprendé ku nan a baha e dak di tribuna aya na Rincon i tambe hasi algun ahuste tambe na e stadion di Rincon. Tremendo am. Nos a bai, yammer ku nos no por a drenta den stadion na Rincon. So e portanan ta será, anto kòrda bon stadion di Rincon ta kai bou di un fundashon, anto nos bon por kana drenta lugá di hende asina asina sin nan pèrmit. Pero si nos a mira djafó e dak a wòrdu butá drechá nèchi nèchi, nan a nos a lur dor di skrefnan ku tin asina, nan a basha asfalt tur den stadion. Mi no a logra saka potrèt so e ángulo tabata ta un poko difísil. Pero nan a hasi algu, en de bon a hasi algu na e stadion di Rincon. Nos komo nan a basha asfalt kompletamente rònt den e stadion. Bayendo Rincon tambe, ora nos a yega na Noord Salina, na vèlt di Teach United, na Pali Tamarey, vèlt di Teach United tambe nos a mira trabounan ta tumando lugá, a kuminsá, nos a mira nan ta koba e tereno sakando tera. Mi ta kòrda ta tin proposishonnan bin dilanti pa e vèlt. Tambe haña yerba, mi no sa ku ta esei nan ta bai kuminsá na hasi, pero den kòmbersashon nos a bel e hefe di Indebon mesora te Ernst, el a splika nos si ku trabounan en bèrdat a kuminsá ayanan, el a splika nos di esun di stadion di Rincon tambe, anto keda pendiente Kua un rueda di prensa grandi ku nan ta bin kuné pa bai splika tur e trabounan ku lo bai wòrdu tumá. Ayer tambe nos a papia di e vèlt di beisbòl di Dudy Josephia na Tera Kòrá tambe. Tin aktividatnan den e parti konstrukshonnan, renovashonnan ta tumando lugá na e terenonan di bala, di deporte. Pero en mesun momento tambe nos a disidí manera nos a primintí tur hende ayera tambe. Nos a lora banda di stadion tambe, anto aki nan mi ta ba wak Boris den su kara pidi Boris ke por drei e videonan pa nos mira. Pendenan ku ta sigui nos riba nos plataformanan di televishon manera YouTube video i tambe YouTube, Facebook, Sci-Fi Canal 6. Telbo Canal 74. A pasa esaki ta e vision e vi e e e parti caminda cu ora bo ta bin stadion di playa stadion di Kralendijk parke di parke di container nos ta mira kinan un parke Santana mi sa con nos tin yama e coki Santana y container ni nada nos a comprende cu ta tin actividadnan of Mandato òf akshonnan ka tuma lugá pa limpia e konteinernan ku tin riba e parkeerplaats na stadion di Kralendijk ei. Nos ta mira aktividatnan, por ehèmpel, a mira, pero aparentemente segun loke ku mi a mira ta banan ta baha konteiner riba e parkeerplaats. Mi a kere ku ta hisa nan ta hisa konteiner bai kuné. Lugar ta baha nan ta baha e containernan riba nos parkeerplaats di stadion. Anto a nos stadion para aki, un tereno di bala, mira ki cameraman ta traha tremendo si hom. Bo ta mira, ora wende mira un tereno asina aki nan ta bisa hom, mira un stadion bunita aki, pero ashonan ta un e tabata ta un stadion un tempo. Ata atrobe bo ta mira video, mira ya bo ta mira un tractor ta bin afo y nan asina y ke. Ama kere ke ta bin cu container pafo lugar y ta el a cabi baha container segun mi. E container nan a bira manera mau hopi so nan ta stapel nan riba otro tambe na e. E parkeerplaats ei. Ki ta bai pasa ku stadion di Rincon? Esei si nos no sa por ta den e rueda di prensa ku Indebon lo bai presenta. Es un gran rueda di prensa grandi nan ta bai buta. Anto pa nos einana kisas mi ta bai hasi mi best pa nos yega na e rueda di prensa ei. Pasobra hopi bia no nan ta bai anunsia e dia ku nan ta bai buta e rueda di prensa. Nos nos ta bai wak nos ta bai wak ku nos por alkansa pasobra hopi bia ora ku e rueda di prensa nan ta tuma lugá, ta difísil pa mi yega na nan pa motibu di mi otro kompromisonan laboral ku mi tin. Anto esei ta bira un poko difísil shunan. Mi ta kere ta nèt un bon momentu si pa e parti di stadion ki nos haña un tiki mas publisidat riba dje pa wak ki ta bai pasa eksaktamente ku e stadion na playa ku e konteinernan ku tur ku tur. Tin par di kos ku mi ke trese dilanti pero mi ta kere no ta na su lugá. Pa mi trece nan den e programa di deporte aki rondó di e asunto di container cu henter stadion di playa cu tur esaki pero otro dia nos lo trece nan si otro un rato nos ta trece nan mi ta bezig ta wak con nos por hinca algo den otro caminda cu splica con facil bo por renoba of traha un stadion den playa. Tambe trae e tra su stadion den playa atrobe. Bo por hacié. Anto mi ta mira den bista di entry tax, entry tax, e famoso entry tax cu ta cobra na aeropuerto ey, cuanto turista ta bin pa luna Boneiru, cuanto e ta genera pa e cual mi tin cu bisa cu e gobierno di UPB y MPB Cual ta esunnan cu a traha riba e ley ay ka bin cu e ley ey pa crea un forma pa cen drenta den ca di gobierno direct? Anto mi ta corda den nan speech de tempo ey ora cu nan a trece esaki dilanti mi sigur mi ta Henny Sontilman a papia di dje pasobra e tabata minister di of ten mi minister no son di minister kinan na diputado ora cu e ta diputado el a trece dilanti cu e E e sènnan di entry tax ta nèt pa invertí den infrastrukturanan di deporte, kaya, kultura, tur e partinan kaminda bo por hasié. Ta komo ta bai Eilandsraad anto bo ta destiná. Anto, shornan, si mi no ta erá na promé di yüli 2022, mi por ta papia ku e kèns, mi por ta ekibuká, pero segun mi ta na Promé di juli 2022 a introdusí entry tax. Anto mi ta kòrda fe den e temporada ei, e promé lunanan ora ku ta konta e sèn, pasobra awor tin kontamentu dje sèn mas. Pero e ta ta generá mas o ménos rònt di un miyon dòler pa aña. Anto Tur hende ke sa ke kiko ta wordo hasi ke e sèn entry tax ku ta bai den ka di gobièrnu direktamente, kiko nan hasi kuné? Nos a komprondé ku tur e sèn a bai den algemene bemiddelen, ni e nòmber strañonan ku nan ta buta, e sèn ta bai den dje. Ato ora bo konta di un di yüli 2022 te ku awor aki, Konta kuantu luna nos tin ta bai, anto konta un miyon pa luna. Anto wak kuantu sea nos tin. Ku bai di entry tax den ka. Anto ki kasi ku tur e sèn? E sèn ta butá, nos a komprendé ku tin hopi sèn gobièrnu di di Boneiru tin, pero nan no sa kon pa lòs e sènnan. Anto mi ta kere tambe mi tin ku bai den e koi pa wak ku nos por lòs e sènnan pa invertí nan den deporte manera drag strip ku tur e partinan. Stadion di playa ta un nechi stadion ku tur su fasilidatnan i tambe ku nos tin yamada? Si, nos ta bai den aire ku nos yamada. Yamada bo ta den aire. Randy un bon tardi Randy. Bon tardi Ibi. Bo a trece un bon pregunta dilanti homber. Pregunta? Mas. Bo sa kico tende? Wak, ora bon bo ta bisa, bon ta papia di cu e Boneiru ta crece. Boneiru a krese. Pasobra niun hende no por bisa mi ku Boneiru no a krese. Awèl e e tèks tambe ku nan ta kobra e mester a krese sikiera bira un miyon sinkushen mil dòler. Pa komprende laga nos ban serio, mi ta kere ku nos hendenan ta asina atras. Pero bo sa tin e alafuenan. ku ta tuma e sèn hasi mal uso di dje. No, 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 e sèn no hasi mal uso di dje, no. E sèn Oe no, tin nan ku ta pasa hasi bon, ta hopi sèn, Randy. Randy tende, mi ta bay splika bo un kos. Siman pasá no, tende bon Randy, N ta gaña Ibis Rose ta gaña. Bo ta bisa ku tin un reunion na FFB. Bo ta warda, bo ta desea ku huma blanku lo sali. Tende bon, ora ba kabe tin un suidadano aki na Boneiru, mi ta benta nomber, a sali bisa ku Randy ta gaña. Pero danki Dios ku bo ta papia bèrdat. Randy, bo ta papia bèrdat a sali un angel bisa ku bo ta papia bèrdat. Ok. Esei ta konta Randy. Esei ta pa ser stashon baby. Ablief? Esei ta pa ser stashon. Si si, pero nos no mester lubida. Amen. Amen. Ba tende amen Randy. Laga nos ban papia e berdad. No saca mintira anto pa probe pa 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 abo goza anto pa otro pa e pueblo bonoriano sing. Ok. Foral nos deporte. Danki Ibi. Esei ta Ibi nos a comsa. Nos ta yegando den parti final. Mi ta kere haci un pregunta pero mi ta laga e pregunta y pa otro siman pa nos haciele. Mas durante cu Ibi tabata papia mas un conteo rapidomente si ta na prome di juli 2022 e ley a drenta na figor. Anto e prome di juli 2026 ta net 4 aña. Anto si e tabata mini si rond di un miyon dollar e entry tax aki tabata crea pa luna, tabata trece den cada di gobierno pa luna rond di un miyon dollar, e por ta mas e por ta menos. Nos cu e 48 luna, pasobra ta 4 aña bay, 48 luna mal un miyon ta 48 miyon dollar, rumannan. Kiko a hasi ku tur esei aki? Unda a invertié? Tin parti di dje a bai den turismo atrobe, tin parti di dje kiko nan hasi kuné? Mayoria dje esei aki a bai den algemene bemiddelen, manera e nòmbernan ta bisa. Ami e palabranan hulandes mi ta mashá ku nan, mi ta gusta mi papiamentu. Anto, kiko a basi kuné? Hopi kos bo por hasi ku esaki. Un pista di drag por a bini, un un teater pa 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 no mester un teater kinan por a bini. Stadion di playa por a wòrdu renobá òf por a wòrdu trahá di nobo den un forma manera Ku tur su fasilidatnan e por ta multifunshonal. E parkeerplaats den kaya un tin kaminda di parkeer outo bores. E parkeerplaats lo ta ideal pa e parti ei. Kombersando ku hopi hende ku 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 tambe ta sinta ku e preokupashon ki ta ta presenta bastante idea. Nan tin idea pa traha ofisinanan di gobièrnu einan, sentralisá nan tur einan. Tur ei bo por a hasi. Incluyendo e stadion tambe. Anto no mester cuminsa haci algo rumannan. No mester haci algo. Paso deporte ta sano pa nos hendenan, tanto pa esunnan cu ta hungele, anto cu esunnan cu ta bay mirele tambe. Anto nos ta papia di economia den centro di ciudad, un stadion ta trece economia local den centro di ciudad. Prome ta papia cu ta un caya ta tin cu pasa djainan pa bay pega na rotonde na iglesia. E cos si no ta posibel mas, pasobra e caminda ke ta tin cu pasa na tra edificio masha grandi me ke caminda no por pasa mas. Ke men ban concentra riba nos stadion den playa, stadion di Kralendijk. A stadion di Playa kon ku ke yam'é pa nos hunga a lo ménos nos partidonan nashonal, partidonan di futbòl lokal. E no tin mester ta internashonal, pero e mester ta a lo ménos lokal ku nos por hunga beisbòl, nos por hunga futbòl, por hasi atletik, por hasi tur kos den sentro di siudat. Te kina mi ta keda te mañana djaluna ku Dios ke. Punta Blanco Chicken Farm, Punta Blanco Chicken Farm, tres galiña, dies dòler. Kumpra bo galiña na mi rikí! Amo tin gam e e. Si si bo por bai wak kanto krioyo kumpra bo tres galiña nan, anto bo sinta mir'é pasobra tres galiña pa dies dòler na Punta Blanco Chicken Farm. Tremendo! Bo ta buska nan bo na Punta Blanco Chicken Farm number nobenta, nan number di telefòn ta shete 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 sinkuenta diesdos. Sali awor aki me kore bai buska nan. Pa bo yega na tempu. Anto si bo sa unda nan ta keda, e galiñanan meta reda nan mes, kòkòkòkòkòkòkò, kòkòdèk! Nan ta poniendo webu, anto den fondo bo ta tende kòkòyòkò! Esei kumpra nan tambe, pasobra nan ta e gainan. Anto ora bo hisa e gainan i tira nan den panchi, den wea, den fòrno, unda ku bo buta nan, nan tambe ta sali galiña, galiña. Rey Firework, manera mi a bisa bo, amo, para ke el a kuminsá bestel su containernan di vuurwerk kaba pa december. Lunanan ta bai aki shownan, si bo tin show di vuurwerk pa tira, kuminsá aserká Rey seis siman pa shete siman delantá pa bo show di vuurwerk ta eksitoso. Rey su number di telefòn ta shete ocho sinku nuebe tres sesenta, shete nuebe sinku sero tres setenta. Yama Rey Firework Pa tur aktividat di show di vürwèrk ku bo tin, e mion tiradó di vürwèrk ta Rey Firework, Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano i tambe Willy. Hendenan ki ta eksperto den chupa bùrpùt. Yega nan ta yega hisa slang benta den bùrpùt hasi zjup, tap, klap, bùrpùt seku seku, limpi limpi. Anto nan ta lag'é keda ole dushi tambe. Anto e kos ku ta dal duru e dianan ki hendenan tin gana di limpia nan ku rai kas kita potoshi tira afó, Tuma kontakto ku hendenan di Flamingo Heavy Equipment, nan number di telefòn ta shete ocho seis, bintisinku sinkuentisinku, shete ocho sinku, tres shete sero tres, shete sero sero, seis kuater shete nuebe. Yama nan awor aki pa bo bo potoshinan ku bo tin den kurá, nan tin e servisio di puinbak. Buska bo ta buska e puin bak ei, bin, nan ta butele dilanti bo porta i kura of den bo kura i kas bo ta piki tur pasoshi, stof, frishidel, was mashin, kashi bieu, tur ko bo ta tira den e puin bak, nan ta zòrg pa e yega na e kaminda ke tin ku bai, kaminda ta depositá shushi ku tur eseinan, Einan nan ta ibele, Boneiru ta keda limpi limpi. Nan di kuenta i warda nochi sera buska kualke hende yega ku pikòp i nan a benta nan bai tira nan den mondi ku tur eseinan, pasobra bo ta haña but, anto bo ta shusha Boneiru, daña naturalesa, anto si mi mes mira bo, mi mes ta yama polis pa bo. Òf no, Boris? Kòrda bon shownan, buska e puinbaknan di. Flamingo Heavy Equipment. Anto nos ta come dushi amo, nos ta come masha bon. Nos a mira nochi et cana drenta aki den, el a cabi come su cara bira yong. E tin feito no, pero esey un tin cuminda cu ta kita e barba no. Anto vooral ora cu nan ke bira hende grandi, pasobra nan gusta pa yama nan bieu tampoco. Come na Omira shownan. En Omira tin awe, laga nos mira om, nan tin un un amo tremendo pa plato nan tin we om. Awe Omira tin loke nos a mira, eh eh warda un rato om, ke pasa aki? Ma perde nan menu om. No, nos tin e. Nan menu djawe ta mitar galiña den forno, baka stobá tambe nan tin, nan tin monchi pikudito, no monchi, mochi, nan tin mochi, ma kere ta monchi pikudito. Nan tin mochi di pikudito. Nan tin balchi buni i tambe nan tin yambo. Ami a pidi yambo awe, anto woki mi ta sali bai buska mi yambo. Kome na Omira shonnan, pasobra ora bo kome na Omira, bo ta bira un dia mas yong. Peter Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na shete shen 72 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tayer pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki! Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Dikon nos na Boneiru mester traha kuarenta ora pa siman, miéntras ku funshonarionan públiko ta traha 36 ora? Nos ta kere den igualdat, derecho igual i kondishonnan laboral hustu. E preshon den sektor di kuido na Boneiru, Sint Eustatius i Saba ta haltu i e kondishonnan laboral mester mehorá. Awor ta ora pa nos trahadónan den kuido risibí e rekonosementu ku nan meresé. Nos ta eksigí 36 ora di trabou pa siman manteniendo mesun salario i penshun. Por esaki nos ta yama bo pa e manifestashon pa e cao di kuido di Boneiru, Sint Eustatius i Saba, dje sinku di ougùstùs, kuator di atardi, kurá di kas sindikal AFBW. Bisti un kamisa òf paña blanku i bini ku bo famia i tur hende ku ta sostené nos kousa. Huntu ku Sint Eustatius i Saba nos ta fuerte. 36 ora, mesun salario, mesun penshun. AFBW Boneiru ta konta riba bo presensia. Bo presensia ta hasi impakto. Huntu nos ta bringa pa un futuro mas hustu. Spar, Web ta duna algun tip. Kon bo por spar awa ora di baña? Sigui nos tepnan. Usa un timer di ducha. Hopi bia nos ta lubidá kon largu nos ta keda bou di ducha. Un timer di ducha ta hasi bo konsiente di esaki. No laga awa basha ora bo ta skuma bo kurpa i skeiru djente. Kumpra pa bo kranchinan renchi sintétiko ku ta baha velosidat di e awa ku ta pasa den kranchi. Kumpra un kabes di ducha ku ta pone bo usa ménos awa. Usa awa di bebe di manera sabí i responsabel. Lo bo ekonomisá konsiderabelmente i di e manera aki bo ta kontribuí na kontinuidat di e suministro di awa di bebe riba nos isla. Web Bonaire. Let's do it together. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automátiko. Ora di paga por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe tur kaminda. Ta swipe no tin no di cash. Bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta merdia, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru i Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabierne dieskuater di augustus. Ya nos ta yegando casi mitar di luna ocho di aña binti 26, manera nos ta bisa tempu ta warda. Ta nos mester atende cu tempu, so hende ta warda nos, hende ta cana sigui bai, ta bo mester soru Organisá bo tempu. Awe den nos programa, manera nos a bin e delastu tres, kuater djabièrnènan, nos a atendé henter e asuntu polítiko, ku normalmente djabièrnè ta turno liber, pero nos ta kere ku e situashon tabata di tal índole ku nos ta duna atenshon na nan. A papia UPB, a papia Hennyson Tilman, MPB, a papia tambe Ramonsito Boy tambe yera tambe ku ta den i awe nos a pidi e frakshon di Demokrat tambe pa ta seka nos pa nos kombersá ku nan riba e situashon gubernamental polítiko ku nos ta den. Nochi anke nos tin ku evaluá wak kon largu nos sigui hasi esaki si pasobra djabièrnè ta bos di pueblo anto e oportunidat tabata hopi limitá Otro siman mi ta bai Kòrsou bo kuenta ku bo rede. Eso si. Mi ta hui, mi ta hui pero no. Dus no, e idea no ta pa sigui tur djabièrnè, pero mi ta kere ta fair chance pa duna tur hende, pasobra den siman, dor ku Naidi a tuma e programa over den siman, e ta asina full book, dus mi por kita dia fe dje. El a hasi hopi su best pa tur dia tin un hende ta bin akinan. Shownan, Ku bosan permit nos no ke bai hinka bosan den tur e bululu. Nos ke kuminsá, natural lo bira na palabra, nos ke bai dediká henter e programa na bululu pasobra tur hende a tende sufisiente kiko pas. Nochi promé bo ke hinka nos den nada, laga nos yama bo oyentenan. Mi kier a yama tur e oyentenan di e programa tan gustá aki tambe, tan skuchá. Bon tardi. Anto nos ta contento di ta un bia mas seca nochi y e mi Laila. Sí, sí, sí. Prome bia nos ta bay a. Two generations bastante guate. Di mi parti tambe un bon tardi na Emi Laila, Nochi, Boris y oyentenan tur cu ta sigui nos via media y ta un placer pa ta ahi den Nochi su programa. Ok, danki. Nos ke cuminsa eigenlijk patras. Ke men eigenlijk nos lo bin bek toch na dje, pero nos ke cuminsa patras. Kico nos ke bin cu patras? Gezaghebber a skibi un carta. Despues ku el a skibi e karta, el a papia ku bosan ta nos a komo den frakshon, i nos a analisá e karta. E karta tin tres pida. Pida unu, e ta konstatá ku tin un krísis gubernamental polítiko for di e 30 di yülei, esta ora ku e gobièrnu di di dos bia, no? E di dos bia sinta, si? Te ku awor aki. E ta bisa ki ta e konsekuensianan di dje pa e dosienan interesante di pueblo etcetera ku bestuursakkoord. E di dos e ta konstatá òf ke tin indikashon ku tin metimentu di politika den ambtenarij ku e ta konsiderá ku ta mishi ku integridat gubernamental di nos isla, no pa nan so pero pa ami tambe komo burger ta pèrdè e siguridat di derecho paso pues si mi ta pidi un tereno un hende por yama mas bisa tene no duna nochi tereno duna Rolande. No di papia no? Ok. E di tres, ke no ta mete den politica, e ta bente responsabilidad di bosan bek. E ta bisa bosan, ta bosan ta scohe, bosan soluciona bosan problema. Mi ta bisa e general, pasobra mi no bisa cu ta ta te mi ke mek riba dje. Bosnan nuebe a a ocasiona, laña mester un rato, cu tin un crisis, bosan solucione cu guia of sin guia. Anto e ocasion natural ta sona manera ta hamas un cos malo, pero ta den Eilandstraat tin un problema ku no tin un mayoria awor aki. Dus eigenlijk esei ta prome responsabilidat ku bosan tin komo miembro di Raad. Kon, pasobra ora Welbest ta bisa despues elekshon, Eilandsraad ta bini huntu i nan ta nombra, apuntá un bestuurscollege i preferiblemente ku mayoria di sosten di mayoritario. Kon ta yega di mayoritario, natural ta nan ku nan ta hasié. E ta partido ku partido, pero esei ta e lei. Awor aki nos ta den un situashon ku mi no sa mes Ku tin mayoria, ku no tin mayoria, ku tin minoria, ku tin nan, nan a frei otro, nan no ta konfia otro, nan ta keda sinta den kas, nan no ke sali feria kas pasobra mi no sa ke bolo tur hende no kabe kome ainda, mi no sa. Sta sta el e disco di Defunto Ced Ride. Mi ke bo mas pero mi stimao. B'a kant'é. B'a kant'é un biaha tambe. Pero dor ku mi por kanta bon mi por kant'é hopi. Nochi. Como Santa miri. Nochi bisa e e karta di gezag ta partí di interes. Si. Anto mi ta sali bisa ku Loke ku Zag a bisa ta bèrdat, nada otro ku e bèrdat. Korekto. Anto, pero bo ta mira atrobe un karta, un reakshon atrobe. Sí, korekto. Yo no Atrobe fui. ku yo no fui. Korekto. Anto, ta p'esei ku e gobernashon instabil aki, pasobra si bo no rekonosé kiko ta bayendo malu, kiko abo por a hasi malu, bo no por drech'é nunka. Korekto. Anto, e promé parti ta bestuur crisis. En berdad, dia cu nos tabata tin un gobernacion stabil di dos aña, a keda fluk, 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 pasobra a reorganisa toezicht en handhaving, haci un goya di un departamento, hinca den un goya di edificio, ora a caba ta sa cu mester a bay pa RNO, eynana e flukmentonan a cuminsa, paso te mishi cu e webo di oro. E gobièrnu mester bai fluk fluk fluk, nan a logra nan meta i despues di dos aña ku ta tin un gobernashon por bisa kiko nan ke, nochi atrobe mi ta bisa kòrda niun hende no libidá ku mi tin ku keda ripitié manera un disku rayá mi ta keda hasié anochi pasobra nos gobièrnu ora ku el a drenta nos a topa ku dosheinan di Bonaire Lab, doshei di BBT ku por sierto Partido Blauw a bisa ku nan ke entreg'é bèk den man di Hulanda pasobra ta Hulanda mester tin'é. A a haña e doshé di Selibon. A haña dossier di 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 e toezicht en handhaving ei mes ku e departamento di e rapport. An ora ku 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 mi a bisa tambe na mi a kaba bisa wei na un radio tambe Selibon bo por a mira klaramente kon tabata Primi riba Selibon, primi riba Selibon, ku influenshanan djafó di partidonan awe ku nan mes ta sintá ideanan, bo no ta tende nada di Selibon. Bo ta tende ken ke bira deputado, ken tin ku haña mas tantu sèn, kua tin ku bai den ken su birou, pasobra ta konfia otro. Nochi anto. Un desaster. Un desaster. E kos ei ta politik krisis. E kos ei. No esun ku nos tabata tin bon bon, kosnan tabata kana. Anto por bisa tambe awendia, awor aki bo por mira tambe nochi, pero despues nos ta bai den mas detaye di eseinan, ku lokual ku ta sakando awor aki ta e fundeshi. Bon pa traha un kas sin fundeshi, tòg? Nan ta hasi manera ku nan a yega ta nan ta traha kas, anto lubidá e fundeshi ku nan a yega haña. Anto fuera di esei tòg a hasi yen kos. Dus nan no ke aseptá ku awor aki ta un politik krisis. Awor bestuurlijke krisis. Awor nan ta. Considera esun di nos tabata bestuur, di nos no tabata niun momento tabata Sí, pero bestuurlijke nan no ta crisis. gezaghebber, sí, pero nos tene e onderscheid bo. No, no ta esei mes. Gezaghebber no ta bisa ku nan. Esa, no, pero nan tambe ta bisa, Ah, nan nan sí. tambe na tur radio mi por a scucha cu ta nan E a crisis a lan. cuminsa for fe, fe, Exactamente, fe, antobra No, esei to tambe. nan usa fe oktober binti 23. Esei tambe ta un otro Despues nan cos. usa 26 di juli ora cu e dos diputadonan a Exactamente. baha. Anto esei tambe ta un otro un cos. Ki ora nan a papia na rueda di prensa, ki ora a saca un carta, bo ta cuminsa cu historia ta democrat. Ja. Ta democrat. Ta democrat su falta, ta einan e falta, ta einan e cos ta cuminsa. Caminda e cos ta cuminsa seca nan. Si. Bosnan ta tin tres luna. Supuestamente a kibra a lanta un bestuur un bestuur di crisis ta bay atende cu cosnan cu supuestamente e gobierno cu a sinta dos aña no a atende cune, pero ora cu bosnan a yega bosnan ta atende cu subisment di salarios. Un desaster. Un desaster. Caminda cu tin cosnan di prioridad pa nos pueblo nochi e cos di Coriente ei tambe nos ta bin mas den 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 No pero e di dos punto di e carta di Gezag ta e metemento di politica. Ta berdad Gezag no ta un persona cu ta bay kima su dede pa skibi algo cu no ta berdad. Si el a skibié den e carta paso locual cu nan a constata mester ta tin ambtenaarnan cu a bini bin haci keho. Paso mi ta kere cu Gezag ta bay skibi un cos djis. Uit de duim zuigen bisa pa stop ku e metementu politikanan. Ja. Dus mi ta kere ku esei tambe, anto hamas esaki ta prome bia den tur gobernashon, ta prome bia un karta ta sali asina pa stop di mete, anto laga e dualismo ke men di. Funshoná. Exactamente, laga ambtenarnan hasi nan trabou. Korekto. Frakshon di Demokrat tabata presente durante den reunion ku gezaghebber a yama ku tur e lidernan. Pues na Emi Laila, mi na kaminda pa bai e reunion ami a haña un aksidente. Ora mi a komuniká ku Dani ya tabata lat kaba. Ora mi bin bei di mi spantu ku mi a haña e aksidente anto mi a bisa Dani pasobra Dani ta te na Rincon anto e no a dura largu tampoko no. E reunion no dura largo. Dus riba sa no. Mi ta bisa un tiki dje reunion. E reunion dura half uur. No dura largo berdad. Mitar. Mei ora mi por a comprende. Mi antena ta atras. No dura largo. Si. No, pero e punto cu mi ta ta bay ta, manera nochi ta bisa kico, mi sa si a haña mei kico tabata e locualnan cu gezaghebber ta indica na metemento. Dus, pasobra pafo nos por specula como. No yega einanan. No. No a yega einan mes. Awor, Así si mi e reunion dura hopi kortiko. Ok. Si, si bo tende, awor komo mi a bira, bo ta tende un kos asina. Ami ki fo, ta prensa, mi tambe lo bai hasi, ami no prensa manera nan ta di di notisia, no prensa den e sentido di programa. Ami sigur si no dura muchu, si mi no tende di boso mi ta hasié. Un ta momento pa abo san skibi un karta i puntra, Gezag, bo a bisa un kos ku ta hopi vergaan. Bo ta hasi un onderzoek pa leg e feiten ei vast? Nochi tin rason, pero laga mi bai un tiki un tiki bek om pa nos kuminsá te kon leu nos ta tokante te pa e karta ei sali. Mi ta kere ku nos nos no por a forwagt otro tampoko. Mi ta bisa e manera e ta, paso e meta i propósito di e gruponan ku ta sintá huntu ei nos no konosé nan di otro forma. Nan a brua, a hasi intento di pinta nos koalishon promé malu. Gobièrnu tabata malu pasobra nan ta tin nan meta. Pa mi yega na e pida kaminda Rolando pasobra vooral net ora nos ta yegando na RNO, cuesta lo que cuesta, e gobièrnu mester a kai. Pasobra ta einan di e weganan ta tuma lugá. Por cierto, anto ta busca tur manera, nan ta bisa e crisis tabata fo'i binti binti tres. Pasobra semper como nan ta bisa cachó nunca ta falta pa dal cu palo of No falta palo pa dal cachó. Correcto, sorry m'a bisa net robes pa drechi. Anto mi ta haña gewoon nos, mi conclusion na e momentonan aki na Boneiru den politica, so mi no tin asina tanto tempo activo den politica, mi ta sinti nos falta sinceridad. Mester di hendenan eerlijk si cu berdad ke sirbi e comunidad ei, e comunidad aki. Paso pa mi por bisa tambe den tur e baibinnan aki a aparenta cu democrat tabata ketu, Manera ku no tin interes. Nos por papia di Demokrat i Cyril ku ta tres hende, ku ta un tersera parti ku ta ku ta hopi di e e e e ta 30 por shento. Pero nochi nos ta biba den un demokrasia, bo tin ku duna hende espasio pa nan hasi lokual ku nan a bin pretendé pa hasi. Pero loke ku mi ta kere ku hopi hende no sa, nos tambe tabata tin kombersashon ku mayoria frakshon, tin di nan ka nenga papia ku nos. Mi ta trese publikamente esaki ta pa pueblo sa ku un ta asina ku nos a hala atras un ta interesá nos. Paso e mal ku bo tin, nos tin responsabilidat. Paso hopi bia, hopi bia mi ta tende si ta responsabilidat di Eilandsraad miembronan, nos a purba Tur manera pa paso e pueblo aki no merece e forma cu e ta wordo trata sigur na e momento aki. Anto djis un pida un ta cuenta cu nos si cuenta un ta traha cu ken ta traha cu cua absolutamente cu no anochi. Nos ta habri pa traha cu tur partido tur fraccion. Anto al contrario tin di nan cu te hasta nenga papia cu nos pa X motibo pero al final mi a bin saca nos a bin saca conclusion to e pakico cu tin nan cu a bisa nos nos ta cu nan logra A B nos ta te na C. Pero. No ta di tres opshon. Di tres opshon. Pero e ta komprendibel dame nochi. Dikon? Paso nos organisashon, nos ta para pa kosnan korekto. Anto, momento ku e kombersashon a tuma lugá, achteraf despues bo ta bin mira e aktitutnan ki kuen di pa un ta un sekreto, ta nan mes ta den guera di hisa sèn ku kiko ken ta diputado. Anto nos no ta dumei keseinan. Nan si tabata sa unda nan ta bai. Ta p'esei nos un ta interesante, pasobra seka nos e koe ta sali para afó, eerste zin nos ta buta un punto. Pasobra ta puntonan ku nos ta papia na mesa, kiko, pasobra den temporada. Optie despues, programa promé. E progra, e e tiki temporada aki mi ta kòrda nos mes a bin ku sinku punto. Ta nos mes puntonan nan ta kana broma kuné dame. Pasobra ta nos ta trese inisiativa dilanti, okey, e dosiernan mas importante, entre otro Selibon, eseinan, pa mi di, pa mi menshoná uno. Ok, esakinan nos tin ku kaba e gobernashon wara elekshon yega. Bo no bai traha sinkuenta punto den sinku E luna. mini programa e ta sali for di nos. Si, nan a kue bord'é hasi kiko den, pero nan a us'é komo un kapa pa nan hasi lokual ku nan ta bezig kuné oke. Anto ta p'esei nos a nos di ok, hopi hopi e pueblo ifo a bisa si ta ki falta demokrat, demokrat ta den problema e ta ketu. No, Juist door ku nos a bai ronda di kombersashon tin di nan ku nos a bai mas ku un ronda. Den media tambe nochi por a skucha ta tin asuntu akusashon ka traishoná, ka bai papia ke men ta tin sierto den kombersashonnan tambe ka sa ta tin traishonamentu aparentemente nan di ku nan ta papiando nan a bin papia ku nos pero ta un obligashon pa bo bo tin ku papia ku tur miembro di Eilandsraad ku tin representashon. Pasobra bo nos trabou ta pa representá henter pueblo, no un organisashon manera nan si ta biba kuné por aki. Anto a yega asina leu ku nos ta den bòmbòshi por aki. Anto ku ku gezaghèber a yega asina leu. Anto mi ta kontentu di otro banda ku nos no ta metí meimei nan, pasobra nos a wòrdu akusá di tur kos. Pa kolmo. E e abando e e esun ka nos ex kolega Silberi ka bandoná nos, mi sa ku nochi ta kòrre karta, el a bin e su karta tabata duidelijk ku frakshon a kambia direkshon. Sí. Entonces ta esei tabata Sí, sí, motivashon. sí. Awor te awe nos no hay un splikashon ta ki direkshon nos a kambia. Awor ke men aparentemente nos nos a kambia di direkshon. Lo mi tin gana sa ku awor si e ta sintié konfortabel den bòmbòshinan ku ta ku ta andando. Nos lo busk'é tambe, e ta e tambe lo bini Nos no ta tendiendo nada di dje kiko kiko ta pasando. Anto mi ta haya ta hopi jammer pa e comunidad aki, es e locualnan tur cu nos ta pasando den dje cu nos mester yega, e ta e ta mustra un crisis, e ta un crisis, laat mi bisa asina, cu nan no ke acepta, anto te hasta e ultimo carta di UPB ta ta bin ta bin referi te hasta riba nos. Sí. Mes, tur, Ok. tur carta, Bo tin tur, pregunta? Dime si. Pero nochi a haci un pregunta, nochi a puntra si E carta. mes carta. Sí, sí. Nochi. Den bo programa ki mes, boso mester tin e grabashon kon nan ta tilda otro ken ta pasa na unda asta ba hasi e pregunta na nan ku si bo ta bai mete, si bo ta bai puntra nochi den nos koalishon nos no tabata tin mag. Striktamente paso e kos ei ta un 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 lei e ta. Bo no tin mag di mete, ta un lei e ta, bo no tin mag di mete, bo mester keda apart. Anto ta asina nos a drai dos aña largu. Ja. Un ta tin metemente. Pero bo ta tende awor e kin ta nos ta bis'é, un ta gezag ta bis'é, pero ta nan mes tabata papia na tur radio, na tur media, nan a bisa Tilda otro ken ta hasi kiko kua ta hasi kua dus un ta nos. Mi ta dikon mi ta pone puntr'é pasobra e ta e ta un e ta e solamente metementu e ta serio pasobra bo ta obligá un ambtenaar di violá su eedsaflegging su Proseso su huramentashon. prosesonan tambe. Si su hisa dos dede no ta pa saka potret no tin un kos su tras tòg paki bo ta hisa dede. Pero segun mi manda danki pa trece dilanti nochi paso segun ami ultimo nan ki hisa dede ke mende ey mi tin horta legal aki. Aparentemente. Sí, mi ta kere kisas tambe e salida di UPB den e karta ta ku nan no ta rekonosé nan mes den e tilashonnan ku Gezaghebber a menshoná den su karta. Pero komo bosan tambe ta parti di e gobernashon, parti di e Landsraad, Ta bosan responsabilidad tambe pa sigura cu locual nan ta wordo haci den gobernacion tin siguimentu. Entonces como bosan ta mira bosan enan? Pasobra awor aki mi no ke pa nos cay den nan mes cu nan mes ta nan ta crea broyo pero e responsabilidad di democrat tambe pa sigura cu locual nan a wordo acorda ta sigui. Bo tin bo tin tur rason Emilaila, pasobra nos ta representantenan di pueblo, nos ta representantenan di ambtenaar tambe. Na momento ku un kos ta bai robes, nos mester tambe habri nos boka, nos mester sali na defensa di nos ambtenaarnan. Manera Trouwens, bo bo bisa. mes ta un. Si. Ya bo antes di. Pa nan abusa di bo tampoco. Nos tur. Si, si. Bo tambe ta ambtenaar? Si. Dus mi ta mi ta mi ta di akuerdo pasobra ta resien e e. E reaccion a sali manera Poncio ta laba man Poncio Pilatus atrobe ta benti atrobe manera cu ta tempo di e dos añanan di gobernacion di di Democrat M 21 y fraccion Vrolijk e cosnan ey a pasa e no ta cuadra pasobra ta awor aki Gezag a bisa duidelijk den su carta cu ta durante di e bestuurlijke crisis awor aki a bini e pida aki tambe dus Mi ta bolbe bisa, manera Dani ta bisa, bo mester tin gobernantenan sinsero. Bo mester goberná ku sinseridat, pasobra bo ta bira un hende hopi peligroso. Oh, laga mi, mi ke kibra e nan tis kortiku. Bo ta hasiendo distinkshon, òf lo bo no mester hasi distinkshon entre e gobernante eerlijk i e miembronan di raad ku no ta eerlijk? Pasobra mi ku e gobernantenan, ami ta interpretá gobernante e diputadonan. Ami ta papia di tur deputado i miembronan di raad, personan ku ta dirigí nos isla. Tur. Anke ku e karta a sali den e siman aki, e situashon no ta di e siman aki. E situashon di nos mes te awor esaki ta di seis o di shete siman ku nos a riba e mesun topiko aki. Pero kiko ta e instrumentonan ku Demokrat mes a usa? Por ehèmpel, hasi pregunta puntra gezaghebber ta kon bin un un politika ámtenar ta eksigí ku un ámtenar tin ku pidi sòri? Òf ta kon ta posibel ku un politika ámtenar ke subi salario? Pero Emilaila wak, ta p'esei mes wak. Bo ta bisa, nos tambe ta tende van horen en zeggen kiko nan ta tira lodo, tira tur sort di kos riba otro, pero no ta tin nada. Un ta tin nada. A a a bo ta tende ku un karta nos no ta sostené, nos ta kita konfiansa. Despues un e lider interino ta sali bisa ku nos ta gedoog tur e tres deputadonan ke men di bo no ta tin konfiansa, bo ta manda un karta di trek konfiansa, anto awor aki bo ta bisa no, bo ta gedoog tur e tres deputadonan. Ami no Pero por. pero e beleid bo traba ki instrumento No, bo sa p'esei mes, usa? p'esei mes. Awor mi ta bin pasobra tur e konei, nada no sosode ainda den raad. Ta awor karta di gezag mi ta tum'é hopi na serio. Anto awor mi ta bisa bo nos por hasi un reakshon riba e karta di gezag. Mi ta tum'é hopi na serio pasobra gezag lo hasi politikeria. El a bisa tambe esei no ta su parti. Dus awor aki tur algu kon pasobra Konkreto. Na tira lodo, na brasa, na sunchi, na skòp, pero nada, den raad mes te ainda nada no a sosodé. Ta gewoon e kartanan, anto bo ta mira tambe ku kada bia e desishonnan ta keda kambia tambe. Nan a parti for di otro despues di tres luna. Nan mes a bolbe forma atrobe. Ta ki Bolbe para despues di dies payasada. dia. Ta ki. Tres luna promé, despues dies dia. Exactamente. Dies dia, dies. Ta ki payasada. No, mi ta komprendé. Ah, dus kiko nos tin ku hasi? Sinta, relax, wak e show. Wak ora ku un kos ègt nos por bisa, nos por reakshoná riba dje. Anto Oké. ora ku e karta di gezag ta sigur ku nos Dale. mester reakshoná riba dje. E dossier-nan pisá. Dus ku nos tur ta sinti akifó i pakiko nos ta sinti ku nos no tin gobernashon, nos tin direkshon. Ami ku esonan tiki mas pegá ku Selibon t'ei, pero ta asina pegá ku nos. Nos tin koriente, awa. Nos tin terenonan ku no ta sali. Nos tin kasnan ku no ta pagabel, dus hür di kas. Atrobe un bia mas ta Eilandsraad ta stipulá maneho, Bestuurscollege ta ehekutá, pero tin un bruashon Un tin, of mi ta kere lo ta tin stipulashon, pero no tin ehekushon awor aki. Kon nos tin ku, kon pueblo tin ku mir'é? Kon abo lo bisa kiko mester hasi promé awor? Nochi, laga mi kuminsá na e parti di energia, di koriente. Es e nos a mira e lokual ku no ta den nos man di guera ku tabata kuminsá ku Merka ku Iran. Mi ta kòrda dieskuater di mart e BC anterior a manda un karta Hulanda. Di cual haci algun pa paso ta den cuminsament di juni e prijsnan ta e sla tabata bini ke manda den maart e BC anterior a A cana dilanti. a manda un carta pa Hulanda pidi cu wak cu no pa anke sera temporal tres pregunta ta tin pa por a baha accijns pa un temporada a lo menos baha ABB vooral riba transporte cu lo por tene prijsnan abou den supermercado. Kon nos por yega, ya, e problema esei ta un tiki mas e pida ku Condor Global tabata usa heavy fuel, Sí, pero sí, e bai. seramentu di Bopec, Sí, correcto. pero kon si lo por hasi algo pa Bai bek ahusta na un heavy fuel. tankinan, bai bek na heavy fuel, sea bai dieskuater di mart, entretanto 21 di aprel Tabata tin un reunion ke punto ei pa atende kon nos ta den sala, kon kiko nos ta mira pa konse ke men traha un kuadro pa pa kolegio ehekutivo duna un indikashon kon nos tur ta mira pa nos pake an prome ke golpi bin. No ora nos ta yega reunion nan ta sinku nan ta bai pa un den for e agenda. Despues di un un reunion di besluitvorming, fraccion Silveri ta bin sorpresa su deputado, ta bin bin cu e topico, mi ta puntra pa documento, kico no nos trate exactamente, cosnan asina nochi no ta cos pa haci politica cu ne. Net prome cu reces, mi ta puntra e diputado concerni awor aki, e carta gobernacion ta continuacion no? Mi ta puntr'e. Ki a para di e carta? Sí, nos a haña kontesta di e karta di Hulanda, rata bai hañ'é. Te awe aki, mi mi mira. Awor, si bo a haña un kontesta, bo nos mester wak ki manteresé na nos konosementu pa nos wak kiko otro bo ta verweer òf bo ta pusa hasi otro ehersisio pa entretantu prijs a subi te ke el a kuminsá baha. Es mas nochi, mi ta kòrda fe aña 22, paso nos tur sa kon e sistema di guera ta bai ku ku ta den nos man. Mi ta kòrda fe aña 22 ku nos ta den oposishon, nos a bin ku un proposishon pa finansiá tur kas ku un panel básiko solar ku lo a kosta, hasi un berekening kuantu kas lo a sali, kuater kuater punto tantu òf ta sinku miyon. Anto abo ku tin un tiki mas moda, abo ku lo por vul bay asi un tiki mas amplio, pero pasobra fe dje einan kaba un hende ku ta paga sesenta bay shen. Anto bo ta manda hende, abo ta manda bo ta kuminsa yuda hende a konsientis'é, anto plus ke sisti, pero aparentemente ta tur kos ta bira, pasobra no tin un maneho ku ta tene kuenta ku hende, ta gewoon un maneho kon nos ta hasi kos, kon nos ta yuda Con pinchi. Family and friends. Anto asina ta. Anto Bon papiamentu ta kompinchi e Nos tur palabra sa ta. ta kende sunan bon ku ta parti sèn den elekshon. Ami ta bis'é manera ke ta. Di sèn tin ke bai lora bin bèk pa pone partié. Ta p'esei nos organisashon no ta importante pa sinta kuné den ningun gobernashon, paso nos si ta para pa un liña sinsero ku e pueblo. Kaminda ku bo tin ku aktivá. Ta p'esei mi ta kere nochi sa mion ku mi den pasado Semper gobiernonan ku ta tin asignatura di demokrat esunnan ku ta semper ta kai bo esunnan di medida ku kiko e bèrdat anto den pasado. Paso responsabilidat no ta nifiká ku pa bo gusta. E ta e ta un maneho pa bo segun bo futuro pa pa bo isla pa bo desaroyo. Ku ka yega un momento ku bo tin ku adaptá preis no nifiká ta kontra pueblo mi ta. Anto otronan semper a us'é ku bo ta masakrá. Anto ta e e tipi hende nei tin na maneho ora aki ku nan mes ku nan mes. Nochi mi tin ku bisa mi mes a sinti bèrgwensa pasobra ki ora ku diskutí kaminda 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 bo no ta tende nada di e problemanan sosial ku nos tin ku nos tin ku atendé kuné. Kaminda ta visibel pa e pueblo no pueblo ta mira. P'esei mes ami ta bisa wak mi tende Ramonsito tambe bis'é mi di Ramon mi ta pensa meskos ku Ramonsito pasobra bo mester tin bèrgwensa ku bo ta midi bo gobernashon Di cuanto caya bo a ba drecha. Cuanto asfalt bo a basha. E cos ei mester ta un berguensa. Bo no mester cana broma cu e cos ei. No, bo ta Anto bo ta broma, anto e ta core cu un hamber, cu un auto tur rocotoco riba caminda nechi. Nos mester, tur cos mester bay den balansa pareu. Nos mester halsa calidad di nos, di nos. Di nos hendenan. Einan nos tin ku kuminsá traha promé, anto despues nos ta Bo sa di wak ku kaminda kontakto ta ku Hulanda? importante si òf no. Ki efekto e kos, no, no, lèt mi kuminsá na kas. Ki efekto bo sa ta sinti komo polítiko representante ku tin kontakto ku pueblo, ku komersio, ku sindikato, whatever, tur gremionan den komunidat, ki efekto bo sa ta sinti e koki tin den komunidat? E kiko? E krisis? Si. E krisis, si. Di gobernashon of di lokual ta Di pasando? loke, si, di loke nos ta den. Bo sa E anochi. bululu. Kiko bo ta, bo ta tuma un komersiante ku bo ta mi? Ke ta bisa bo? Tene, mi ta, mi ta invertí un depchi mas den e lugar aki pasobra mi sa ki ta Entre pasa. otro. Entre otro nochi, anto lego ma esei nan ta pèrdè konfiansa. Kredibilidat. Si. Kredibilidat. Ami. Anto e kos di mas, mas erg ku mi ta haña ta nan ta Generalisá nos tur. Nan ta kompará nos tur ku otro. Sí. Esei ta bèrdat. Esei ta bèrdat. So, en por Pasobra ki otro. ora nan papia, nan papia di nuebe miembro di raad. Sí, Nos sí. no tin niks mee te maken, pero ta nuebe miembro Ta di tur ta raad. e gòlpi, ta e manera. Exactamente. Ya, Nos niks un mee kre. te maken tampoco lo mi no konsider'é asina Esei mi tantu. tabata bai splika. Pasobra, Sa ku bo ta bi, pasobra Elaila. kon ku bai bini, nos tambe a pasa un temporada komo siudadanonan, komo burger, nos a pasa temporada ku tambe nos ta tawa konfliktonan entre demokrat. Anto un di nan ta ku Salma a bandoná. Prome ke periodo tambe nos por a mira por ehempel diputado Clark Abraham ku diputado Wever tambe tabata Konflikto di den. demokrat Salma bandoná no pa nada politiko. Mi ta kuminsá No, na no, mi bisa sa, mi esei. sa, ta politiko. Bon? No, pero e no ta politiko, Pero, pero pero, e pero. ta Pero loke ta e ta e persepshon aki for, no? Sí. No, ta p'esei, p'esei mi no a yega, mi Laila a punta mi pregunta, pero mi, bo no laga mi splika bo. Sorry, sorry. Pasobra ora ku nan a baha nos e tres luna ku nan a goberná ei, Bo ta mira ku miembro di Raad ta lanta bisa, Nos sin ta bai goberná do ku ku start notitie. Nos ta ku eind notitie nos ta bin basha aki dena. Sí. Te awe mira ni start ni eind. Lego ma esei nochi. Ke men esei ta nifiká ku abo sinta den oposishon bo tin niun inbreng. Ultimo por a mira tòg kon e emoshon a bin ku sinku, sinku, sinku firma. Ke men di si nos ke o nos ke sa diskutí o no diskutí, boso no tin bos. Pasobra nos a disidí tal kos, nos a disidí tal direkshon. Anto. A komprendé ke men di nan a gewon blòkia nos ku ta di oposishon. Anto e Mi mesun. por a duna sierto komentarionan ku mi ta eens òf no eens, mi zòrg pa mi vosiferá esei Dani tambe, pasobra E ta canta en klaar caba. Mi tin wak duna un conseho nan como dje bieu nan. Claro, sigur no, chi semper ta Prome bon cu nos bini. bisa esey, pero locual mi ta kementa tabata mas tanto cu nos a yega un punto cu e pueblo no ta wak UPP mas, e no ta wak NPP mas. A yega e punto cu a cuminsa considera cu henter Eilandstraat no ta para pa e conan di di pueblo. Entonces esey esey ta locual mi ke mi ke mende ta cu e temporada temporada prome nos a mira Democraat cu M 21 y Vrolijk pero e temporada awor aki nos ta mirando un discusion entre NPB y UPB. Entonces e sentimento cu ta biba ta cu nos no ta worde representa dignamente door di tur e miembronan. Pero Mesun kos ku e karta di Mi ta bolbe? gezaghebber. Sí. No, um, Emilaila, nan a bisa esei. Mi sa ke ta biba den pueblo ku bo no ta mira demokrat, bo no ta mira Fraccion Vru, bo no ta mira Bis'é nos, nos ta yama tin ketu. sinku minuut. Pero awor, Emilaila, kiko bo ta. Mi ta bolbe splika atrobe wak kuantu tirament di lolo, nan mes ku nan mes. Kiko mi tin ku drenta i den para refri? Pero bo mes a bira. Dani a sali bisa esei. Kon e kos ta, Dani? Nin ke bo mas, pero estimao. No, pero lokual mi ke manda un e úniko instrumento no ta solamente durante reunion di Eilandsraad. Por ehempel, tur e Esei bai nos bin ku por. vooral ku ambtenaar ta Pero atrobe akshonnan bo ku. mester di un mayoria. Tur e otro instrumentonan ku nos tin ku trese, bo mester tin un mayoria. Oposishon awor aki ta den minoria, ta kuater nos ta. Nos di mayoria. Mi ta bolbe bisa Emilaila, nan a bisa, kòrda bon, ta ei notitsi ta bin kuné, ke men ta nan ta bai dirigí e lugá aki, ta nan ta bai wheel and deal, ta nan ta bai hasi tur kos. Ke men di gewoon mi por lanta paso por mira si sigui e reunionnan ta lanta duna mi opinion, pero ta tei nan mi por keda Emilaila, mi ta sali, mi ta defendé pueblo ku mi opinion, paso ta esei so mi por hasi. Mi por bai mas leu. Paso pa mi por pasa un rasbosle, pa mi por pasa un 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 mocion mes of pa mi bin cu cualke otro cos, mi mester tin mayoria. Sí, esei Si ta e pa mayoria no ta bai mei cu esei ta pa mi. decisionnan, pero por ehempel simplemente puntra besei e kico ta pa puntra gezaghebber ki ta pasando den aparato of bin prensa anto fiha un posicion tambe ta importante pa pa pueblo sa manera ey tin hende activo cu Ata nos toch ta ta wor yawe. Sí. Ata nos ta yawe mi Laila. Loke lo bisa te esei ta echt mi conseho. Sí, Tempo ata. nos ta den den politica nos ta dos. Nan ta den seis. Eigenlijk bo bisa ki bo ta bai reunion mes pasobra ta seis. Sí, sí. Democrata tin un e tempo. Pero loke nos tabata sora hasi dos dos Eilandstraat so pasobra en berdad Eilandstraat no tabata e instrumento di mas gusta pa un pueblo. Pero mi sinta scucha te marduga Laga nos bisa yama e pleitamento ku otro. Pero nos tabata usa e otro instrumentonan, bai prensa, bai den bario atrobe, tene persconferencia. Dus tene nos bos si na bida. Pasobra en berdad e e mayoria su proposito ta pa silencia bo. Sí, pero Pa bo pero no nochi no den molestia henter den e kabisa. kos aki, ki kiko mi mester a bin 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 papia? Bin ripití kiko nan ta bisa ku Bon, esaki ta entre kuadra, otro, esei ta eh, Danny, kuadra. entre otro Danny a bisa un kos masha bon, ora e tene pueblo bosnan ta Bin sufriendo. tira lodo No, tambe. no, no, Ta p'esei no, ne- juist no. Ta p'esei nos a bin den momento No, pero aki, juist pasobra no. nos ta e Ata- ata- momento oportuno, Mi sa. awor aki ta Mi ta ora comprende, mi pa por, nos sali. mi por mete den bosnan strategia. Pero mi ta bisa un ehempel, ata Danny ta duna un bon ehempel, en ta, en ta tira ku lodo, e ta bisa tene, Mart, nos a hasi un intento pa yuda bo pueblo, pero no en tur hende laga e para. Si e no bis'é woki, ami ta kòrda. Si e no bis'é, e pueblo di Florida ta kòrda. Ta abo tin ku rekordá e pueblo, tende, m'a sali na bo defensa dieskuater di mart, mi ta den gobièrnu mas, pero esei signifiká ku m'a bandoná bo. Mi ta bai puntra nan kon a para ke koki. Pasobra m'a duna un proposishon konkreto kon lo por yuda bo i aliviá bo. P'esei nochi Anto nos a laga e sali pueblo pasobra rebusca awor aki. ku abo ta, abo ta, laga mi pone asi, Sí. abo ta tal para cual, nos usa e Sí. palabra, of no, mi tin un grupo, e ta chikitu, pero e ta keda, e ta keda sali na mi defensa. P'esei nos a sali awor aki Sí, no, mi ta nochi comprende. pasobra, pasobra bo ta tende e ku e 64 miyon. Sí. Ami ta bisa ku e ta un abuso atrobe kontra di eks deputado Sasia. Sí. Pasobra pa sali, MPB a laga e deputado ei kai als un baksteen. Nan a lag'é na kaya, nan por bisa kinan ken, nan a lag'é na kaya nochi pasobra si tabata mi deputado, Corbon el a haña nuebe, ocho, ocho paso ta tei, el a haña ocho, ke mende no ta koalishon so a vota, bo ta tin tres otro tambe ku a duna bo e konfiansa. Anto si bo tabata interesá pa bo deputado keda, bo lo a aserká, bo lo a aserká oposishon, anto bo puntra nan, Nan tin idea di bin ku un moshon di deskonfiansa, kon bosan ta pará, ki bosan ta bai hasi. Demokrat a wòrdu aserká pa. Nos no a wòrdu aserká, Emilay, p'esei mi ta bisa. Ami lo hasi Anto. otro, ami lo bin aserká boso, lo bai den Demokrat reunion, no a wòrdu bisa, aserká pa Señor sostené Presidente, pa baha ami lo hasi Joselito? asi, Señor Presidente, mi tin un Pa diputado aki ku baha ocho, Joselito. Sí. anto mi ke tende di Ami Eiland no, Straat ami ku no a nan ta wòrdu na su aserká. tras ainda. Ami Bo por ta no Anto aserká. e bebé lo a yega den un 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 Pero un e- semana. Exacto, p'esei E no yega bin asina kaba leu. ainda. E yega Ora asina ku leu. No. ora ku a aser no a aserká mi pa pa baha ni pa Pa subi. ni pa ni pa sostené. Sí. Anto e ora ei mi ta bisa anto ami komo profeshonal meskos ku Joselito mi no ta bai tuma moshon di deskonfiansa pasobra bo no sa ki kon e kos ta bai kaba e Ma komo votashon. ma komo. El a entregá su karta. Pasobra si bo tabata un bo lider bo mester a aserká. Sondia wak ei komo san ta pará. Pasobra ta ocho voto el a haña di di konfi. Anto awor aki bo ta sali ta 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 divulga algu ku ku. Joselito a haña sosten di demokrat tambe. Sí. Klaro. Anto kon demokrat a kualifiká su trabounan te na momento ku el a bai? Bon, nos a bis'é, nos a me bis'é den raad na momento di E kambio. E kambio. Mi a tende ku Nochi a bisa kuenti tin dualismo, un mester vota kontra di deputado, Nochi. Sí. Sí, sí, bo a bisa, sí, sí. Anto, ke men di nos, nos a bisa, wak, ami tabata deputado, m'a traha ku Joselito. O sa ki ta prèp bin sa ku ta bo sa vota kontra, pasobra si bo tende otro hende bo. No, bo bisa ku bo vota kontra, mi bisa ku. Sí, dus, pero e dia nochi tambe, e dia ku ta tin e tres deputadonan di e koalishon tambe, ta tin un kabrito. Sí, bo a mir'é, no? Ta tin un kabrito. Bo ta kòrda e dominó? Bo sa kòrda dominó? Sí, ta keda ketu, laga e wega bai, laga e wega finalisá. Dus ta p'esei tur e konan ki nochi ta e koe tambe so fe momento bo sa start sin konfiansa, anto mi ta bisa ta p'esei tur e koke a keda kana asina ei. Pero durante di e periodo aki di crisis, bo sa a wòrdu aserká pa eventualmente forma un otro koalishon? Kua kua di e crisis ta Emelaida ke Su di No. su di dies dia. Eso no ki no. Despues ka Pasobra- despues ka bao Celito. No. Paso anke ke situacion ta confuso di e otro partido e ta bisa ku mi ta lag'e e discusion na Conseho Insular pa wak si nan ta yega ku un solucion anke nan tambe ta forma parti di Conseho Insular. Nan anke ku nan no ke forma coalicion mas nan ta sigui sostene diputadonan ke nan ta indica Ku kisas mi ke bai por mi keda, kisas mi ke bai por ta mi ke keda. Dus dado kaso ku e ta mas ku mi ke bai, boso a wòrdu aserká pa otro Nos partido no a a wòrdu wòrdu aserká. aserká. Anto esei ta e tristesa, Emilaila, pasobra ki ehèmpel bo ta duna bo pueblo? Polítikonan mester tin tuma desishon, bon òf malu, Tuma desishon. Bo mester ta karni òf piská. No bo ke kome un tiki aki, kome un tiki ayá. Bo mester ta, manera nan a bisa, hende muhénan mester bisti nan saya, hende hòmbernan mester bisti nan karson. Anto den frakshon di Demokrat nos tin nos saya ku nos karson bistí. Pasobra bo no por awe aki banda, mañan bo ta aya banda nan, anto bo ta wak eksaktamente wak. Bo ta kere un hende ta golpia bo, golpia bo, golpia bo. Tur dos manera anto bo ta keda asina aki? Pasobra mester tin un interes mas ku ta no ta e interes di e pueblo. Mester tin otro dubbel agenda, mester tin otro kosnan riba mesa ku ta hungando un ròl pa nan keda den e matrimonio frakasá Mi ei. siempre bisa e bolo no ta kla kome no hende ke bai laga e kas. Awor, esei ta e ta manera e ta. Kon demokrat ta mira tin kon di ku sigui? Pasobra si UPB bisa mi ta sostené No sa mi bisa. no mi ta la mi bisa kon e situashon ta. El a bisa e tin konfiansa den MPB mi ta komprende ki e koi ta pasobra bo bo tin ke bo tin konfiansa den bo miembro di raad no ta hasi niun diferensia pero mi ta sostené tres diputadonan anto mas hasié pa e mustra Hulanda ku nos ta serio nos ta serio oke oke. Seriedad. Si nos ta Mañana midi ainda tin un seriedad. reunion, mañana ainda tin un reunion di Eilandsraad. Ken ta, kiko ta sosteniendo e gobierno? Mayoria, minoria, tur hende, tres hende, dos Nan ta hende? mayoria toch, tres ku dos toch, Nochi? Si, pero, Nan ta mayoria, pero nan kon tin kon confiansa Nochi? den MPB. Ta, ta, si, ami no, ami, Pero bo ta ami, ta, bo ta bis'é Nochi, aya ami den. tambe tin e mesun pregunta. Bo ta bis'é aya den. Pero si a bis'é aya den tampoco ta dando pas esei. Ami tin mesun pregunta ku Nochi. Si, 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 Anto nos a, nos a, nos a, nos ta bin ku moshon ariba ken, ken ta Ok, vota. bo a komprendé. Oyente bo ta na liña. Te soy Ruba? Ok, oyente bo ta na liña. Bon tardi, Minalia, bon tardi. Aki ta ku Signaldo, Bully Rafaela. Un bon programa. Mi lider nan ta papiando, mi miembronan ta papiando bon. Loke mi ta kere trese dilanti nochi, tur bia mi ta tende nan ta bisa kuenti ku ta nan a gana elekshon, nan a bai dilanti, nan a bati e partidonan. Kaminda ku bo mira ku ta demokrat a gana elekshon ku a pasa ei, ku mayoria ta Red Vetel nan a haña pa nan haña tres asiento. Anto ke Red Vetel ei nan tin tres huntu ku demokrat. Pueblo a rechasá nan tur dos, Patriótiko plus MPB. Awel ta democrat mester ta ta ramando hunto cu patriotico. Patrioticonan nan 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 kena mas awel nan tin cu kita un banda duna otro partido e oportunidad pa nan pa nan guia e e pais di Bonaire aki. Bon? Danki. Pa un korekshon chikitu, juist UPB ta rekonosé, Jolinda Doon ta rekonosé dat bo sa gana elekshon, pero nan a traha ku otro tòg. Pero oke, tambe ta un kos ku mi ta konfundí. Nan a gana elekshon, mi ta rekonosé ku demokrat a gana elekshon, pero mi ta traha ku e otro tòg. Un un lokual mi ta tin gana di bin riba dje ta for pa bo mira si suma papia di e palabra sin pa hende sinsero no. Nos por a tene ultimo na aki señor Renison Tilman riba e 64 miyon. Mi ta pensa si tin un diputado ku por drenta despues un luna los 64 miyon, mi mes lo bin ku algo den rato i ben baha nunka mas di su bida. Pasobra tur hende asina i nos mester pa Boneiru. Kiko mi ke bisa kesei? Mi ta apreciá si cu tambe a bay e maneho y tambe a si ta un continuidad di nos cu a bin caba cu na e lado di 64 miñon. Paso hopi bia tambe nochi nos ta papia di nos ta landa den sèn pero hopi bia mi no tene nan duna e explicacion completo ta kiko e sènnan cu ta para ta. Paso ta e BU's nan esunnan cu ta bin cu nomber cu fami. Ku un ehèmpel, bo tin un proyekto di di bo tin un proyekto di dies mion, bo ta haña sinku di Hulanda, anto abo tin ku hinka e otro sinku den bo presupuesto, den bo begroting, pa sino e sèn no por move. Ora nos gobernashon a drenta, E kapital ei ta grandi kaba. Ta e gobernashon di nos ei a kana yega paso laman bisa e 25 djei nos a sòru pa e otro 25 miyon ke la yega 50 miyon anto djei a a lòs op un 12 miyon euro ku ta bira e 14 miyon ku nos a yega na e 64 miyon. Naturalmente mi ta señor Stacia Joselito Cu sa kico su trabou ta, el a bay rond e af. Y mi ta aprecia tambe, pasobra e ta, y ta pensey door di su habilidadnan sabí cu Joselito Stasi ta, ta pensey, por a keda tampoco acerca nan. Pasobra e, e, e. Bon candidato pa democrat? Claro. Sí, no, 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 ami, wak, den poli, ami, wak, politica bo ta scoge un color, pero bo corazon mester por bati pa Boneiru. Esey, no, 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 mi sa, no, no, pero tur hende, Democrata rais di, mane tin ultimo ita tin pregunta tanto hende bai fe democrat cu kico ta kico ta pasando. Nos por bai fe aña 70, 60. UPB mi a sali a nace foi democrat. Ke men esey esey pa mi ta issue. Ke men tur hende ta bai pa lanta otro ta normal. Pero pa mi bin bek riba e topico di di E 64 miyon. 64 miyon. Esei mas splika kiko ta. Tin e asunto awor ki señor Tilman ta papia dame di 65 tereno ku tin ku bai sali. Ta fen februari aña 25 e konei ta nan mester a sali ta tanta den. E ta parba sali si. Korekto. Ke berde mi tin un lista aki no nochi ku lo mi por lesa basta un par di kos ku no si a logra den e dos aña i mei ku mi ta reta nan Tur e casi dos temporadanan cu nan a bay, nan mi mustra kico si nan a bin haci pa e Ata un pueblo. tema bon pa e reunion pa nos scucha. Abri? Ata un tema bon pa reunion di Heilandstraat pa nos scucha kifo. Si, pero ora. Oye tur ta lia. Aha, no, no, no di. Hey, bisa mi. E, e compañeronan di, di be feliz wi, wi, weekend. Ki dia, ami ta bisa no tempo cu mi a lanta mucha. Ma lanta hende grandinan, nan tabata pleita. Nan ta yama otro shishi, den bo pe, den bo pepe. Ki dia politiconan a gusta bira hombu? E muhernan gusta bira muen, te hasi cu e shi, shishi. Ki dia boso un, a un, a un, a un, a uni huntu? Un cos mi ke bisa boso, stop di pleita, hasi cu e nopi, hasi cu e shishi. Bringa pa Boneiru bai di di dilan. Boso tur ta papia nechi hoy. Han? Pa mi ta nopi ku boshi shi shiji. Bai den boso pe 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 pepe. Boso niun pa mi un ta sibi. Uni huntu pa nos tin un Boneiru fe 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 felis. Un dia di Boneiru Bandera fe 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 y felis. Danki. Danki. Ok, palabra shishi mi tambe ke ma bu Si, e danki. palabra shishi no ta mester usa. Ok. Pero ba mira, ba Nos ta mira, bira e e dulce. Laila nochi a mira ke men di nos no tin ni arte ni parte. Bo ta wordo Nos meegetrokken. Exactamente, anto ora bo bini, nan ta bisa bo ta bin kanga Mi sa ta bira tur, un tur tabata na radio, mi Mi ta ntende bira un yu. señor Abdul. Bo Ter ta sin un solucion. pregunta bo ke hasi? Exactamente. Un pregunta bo ke hasi? Sí, sí, m'a mira su pregunta. Ami normal mi no ta bel den e programa aki, mi ta volge sí, pero. Bon, yega den mic bo hasi bo pregunta. No, m'a mira su pregunta na nuebe miembro di Raad Bo puntr'é no, at'e aki, at'e aki, at'e aki, bin puntr'é. Representante di pueblo. Bo bin puntr'é no, bo ke ta sinti rato ta puntr'é. No, sí, sí. Hasi e pregunta abo, despues mi ta tende esaki. Hasi bo pregunta. Hasi bo pregunta. Señor Macay. Señora. Señor Macay. Christian. Y hermano Christian, ami como un votador cu ta forma parti di Boneiru ke haci e siguiente pregunta na tur nuebe miembro di Raad cu ta representante di pueblo cu ta wordo scogi cada cuater aña. Actualmente sindicato y USIBO, Union di Sindicatonan Boneriano, y Algemene Federatie van Boneriaanse Werknemers ta bezig pa introduci pa bes eilandennan den sector di cuido, caminda nosnan tur sa como representante di pueblo den tur departamento actualmente den parti cu nan ta entrega remedi, den parti di enfermera na hospital tin personeel tekort. Y mi pregunta ta, actualmente mañan ta bay bin un manifestacion cu di paz, dus paña blanco, nos nada cuenta di bay cana riba caya. Mi pregunta na bosnan, nuebe, no na, actualmente bosnan dos ta presente den sala, pero na tur nuebe, Anto mi ke di bosnan parti, pasobra bosnan ta ei presente, kita bosnan opinion pa introduccion di 36 ora di trabou den e parti di enfermeranan, di cual lo e tin cu bay bira pasobra nos ta representa por lo menos 25 empresa na Boneiru. Anto mi tin sigur cu fo'i aña diesnuebe 97 Miyones di hende a subi kaya na Hulanda pa introdusí den e afdelingnan ei 36 ora di trabou. Mi sa den e kaso di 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 señor Christian aki, su trahadónan ta traha kuater ora, otro ta traha sinku ora pa dia. Si bo multipliká esun ku ta traha ku sinku ora pa dia ku shete dia pa siman ta 35 ora, dus Einan tin un pluspunt kaba ku su trahadornan ta trahando ménos ku 36 ora. Ki ta boso opinion pa bin un 36 ora legalmente na Boneiru? Ok, danki. Bo ta laga nan kontestá. Mi ta kere señor Abdul tin tur rason paso den ya esei ta kaso kaba seka Ambtenaar. Ambtenaar anto mester tin igualdat. Mi ta kere ta un derecho di tur ciudadano, sigur fe ora bo ta labora dicon uno si, otro no. Mi ta kere esey sigur lo ta un bon punto cu señor Abdul a trece dilanti cu nos mester sostene e lucha ey sigur pa e ta pasobra un comunidad bo no por ta uno si, otro no. E mester bira un ley, un norma, si, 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 pasobra manera mi a comprende na Europa na e te hasta ta hasta menos. Sí, nan ta pegando pa 32. Eigenlijk nos. Mi tambe ke reakshoná, Nochi. Mi ta bisa, mi ta kontentu. Mi ta kontentu pasobra na RCN nos ta traha 36 ora, pero mi tin ku bisa no ta sindikato a lanta pa nos haña e 36 ora. Tabata un un ambtenaar Ku a bishitá na un reunion, e a tresé dilanso el a haña sa. Anto e ora e sindikato ku nos ta pertenesé na dje a tuma over, a bring'é. Anto mi ta kontentu ku awor aki AFBW a lanta komo sindikato pa bai bringa tambe. Ojalá no pa e esunnan ku ta den kuido di sòr, pero Kòrda riba esunnan ku ta traha den e solo eifó. Tur e trahadónan ku ta, no 36, pero 32, pasobra e solo di awendia anochi no ta wega. Ojalá ku por yega seka nan tambe i di nos parti sigur nos lo Pero e sostené. loke ta bisa ta importante pasobra e ta riba nivel di gemeente, dus nivel di ko, ta gemeente por bisa tene mi ke e por oblig'é, pero e por bisa mi ke us'é komo norma si. Korekto. Klaro. Teniendo boso Nochi mi Tin Si yamada? oyente bo ta lia. Nochi, felis atardi. Plus na Rolanda y Dani. Ami tin, mi ta analisa tur e cosnan aki, como Eric Soliana, mi tin un pregunta. Dal bai. Na tur nuebe miembro di Eilandsraad, si boso tin berdad Boneiru na pecho, dicon mesora no a yama un reunion di urgencia, kibra tur reces, pasobra esaki ta importante pa Boneiru? Tur sobrá kos lo bini despues, pero si algu no ta kana bon ku gobernashon, Ta mesora mester lo para tur kos, bini atendé manera hòmber i muhé en bèrdat. Anto no bai publisidat bai papia masha bunita, tene rueda di prensa, esei no ta yuda. Desishon tin ku kai den sala di konseho insular. Anto si nos sigui asina aki, bèrdat mi ta kere ora e sirko ta bira mas grandi. Esei mi tin, pasobra e kos aki a kuminsá kansa. Ami ta un hóben ku a yega ku amor i kurason pa yuda Boneiru, ma un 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 polítiko bisa mi, si, si mi ke logra mi di lanta mi mes partido, ma hasié tambe. Pero ta mesun djakanan a sòru pa infiltrá, kibra, plama tur kos pa e otro, pasobra ta esei ta e modus operandi na Boneiru. Hóbennan ku si ke traha ku kurason ta kibra nan, pasobra tin kos di skonde. Anto mi pregunta ta, kisas Dani ku Rolando por kuminsá kontestá, dikon e ta konta pa gezaghebber ku tur esnan den liña? Dikon no a yama un reunion di urgensia mesora bai Eilandstraat? Anto papia kos aki anto wak ken si ta sostené gobièrnu si òf no, pasobra e kos aki pueblo no ta gulié. Anto no bin buska foto e ora ei. Otro aña na maart, pasobra e pueblo aki ta fadá. Anto, e kos aki ta bai asina aki, no? Makaku ta keda hunga ku su yu, hunga ku su yu te ora ku e saka su wowo. Tempu den mihó, maestro. Danki. Danki. Bo reakshon? Ya. Mi tin ku bisa Eric ku nos a pens'é, pero tabata, tur hende tabata ku fakansi, tur hende bai fakansi, anto pa bo yama reunion bo mester tin mayoria. Ya. Mayoria pa bo yama e reunion, anto si no, bo tin ku yam'é sinku ora. Anto por ta nos lo haña nos ku dos, tres hende so den rat, anto. Ta korekto, por dos hende tuma un desishon. Nochi mi ke reakshoná riba Win, pasobra asina ta. Atrobe e impreshon ta pa riba tur. No, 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 no. Bo ke bisa ku ke ta? No, lami lami reakshoná riba Win pasobra ta asina ta. Pasobra ora ku abo sali papia e bèrdat. Nan no ke skucha. Pueblo no ke skucha. Bo a mira ki nomber nos ta haña? Nos ta haña Shishi, bai den Pepe, pasobra abo ta sali papia bèrdat. Pasobra Dani a splika over di e 64 miyon. Nochi boso tur ta bon den sifra. Bai wak riba e begroting. Tabata tin un begrotingswijziging. Si ta awor e 64 miyon ei a wòrdu di lòs, e mester ta den e begrotingswijziging riba esun djawor aki. Of nos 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 presupuesto mester a subi cu 64 miyon. Dus p'esey mi ta bisa, mi ta bisa locual cu Hennyson ta haciendo e no ta haciendo bon cu Joselito. Pasobra bo ta hinca Joselito den un cos caminda cu aweró ta haci manera ta e ta gaña, un caminda cu no ta e ta gaña. So abo ta sali duna informacion robes. Mescos cu asunto di e terenonan. E koe ta pone preto riba blanco cu e terenonan mester a sali. Es mas nochi mi ta bolbe bisa fe dia cu ami tabata deputado na 2017 mester a sali e proyecto di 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 Rincon y Dawari. Mi a bay e dia tambe a pui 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 pa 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 gobierno cayi mesco cu Eric ta bisa na pui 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 kibra su partido pasobra Tin ku keda djòdjò, ta un grupito, ta nan, ta nan ku nan ku tata ku yu, ta nan tin ku sigui djòdjò. Anto, fe de tempu di mi 2018, eseinan ke nan tabata kant en klar pa sali nochi. Te awe na 2026, te ano pa, fe aña pasá nan mester a sali, pero a bolbe kibra e, a tende ku e terenonan te sali, a bolbe kibra. Pasobra e nan tin e webu di oro nochi. Nan komprendé bo. Oyente na liña. Bon tardi Nochi. Dal bai. Nochi, masha dia mi ta keda famosa ku Nochi pasobra Nochi a menciona mi nomber na radio den un programa prome ku Nochi su programa. Kua esei? No, ke ke nomber ta? Flavio. Flavio kiko? Nochi ta kòrda Nochi papia over di tabata eens ku mi. Ah si si oke mi si mi kòrda e nomber sorry. Ku e ku e ku e e verdienmodel di kabritu. Ah, si, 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 si. Awor mi ta. Anto mi ke, anto awor mi kier a duna mi punto di bista riba esei ku ta ku mi por hasi el awor aki pa Si, mi si, mustra si, nochi si, si, unda mi ta. si, ku dal bai. Nochi, nochi a bisa den un den e un programa ku sklabitut ta un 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 krimen. Ya. Oké. Anto Nos ta aina ainda. Dikon nos ta aina ainda? Pasobra nos tin ku wak bon pa nos kuida nos kultura i nos tradishon. Anto nochi a bisa dos punto. Nochi di tin e kabritu komersial, bo ta kri'é hasié gordo bendé. Ya, si. Anto bo tin esun kultural ku bo ta mantené bo tradishon. Korekto. Oké. Enan ta e dos puntonan. Ami tin, ami, loke ku ami ke bisa ta e komersial mester bira, bo ta paga bo belasting, anto bo ta obligá. ta skibi na Kamer van Koophandel pasobra bo tin ganashi kuné, bo ta komersial. Korekto. Anto e dos, anto den e pakete di kultural bo no por pone e dosnan aki den dje. Pa bo mantené bo tradishon, bo kultura, no tin, e mester paga belasting i e no mester ta obligá pa skibi na Kamer van Koophandel. Dikon? Ta un tradishon mester ta asina aki ku loke ku bo Loke ku bo a gana e dia ei komo un kunukiero òf un piskadó, pasobra mi ke yama meneer Delanoy tambe, Sí, piskadó. danki ku a reakshoná, danki ku a reakshoná, pasobra el a bisa e ta kompartí mi pensamentu. Ja. Pasobra mi a lanta komo un kunukiero. Oké. Sí, mi a lanta komo un kunukiero trai montaña. Mi a lanta ku nochi chikitu, no a ni konosé mi, pero ami sí konosé nochi. Ah, bon. Pa boso, Pa boso tanke tur tabata mi ta kore kampaña chikitu ku mi mayornan. Luis amo. Si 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 si. Anto m'a lanta den m'a lanta den politiko pero awor ku mi edat a subi mi ta haña interesante pa mi por mete woki kuné. Bon. Anto ki anto ki mi ke bisa ku bo bo ta haña bo ku dos na e nochi bisa ami ta pará pa el esun kultural. Oké. Mi ta protegele. Si pasobra bo ta bisa un kan un cultuur van un land worden aangetast. Ja. Bo por aangetast un cultura y su tradicion. E ta corecto Nachi? Si, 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 si. Mi ta haña hopi interes, mi ta haña super interesante pa pa ta un tema pa nos en berdad sigui amplia riba dje. Pasobra e ta hopi importante conserva cultura humano anto, pero tog usa e, lame mei, e cultura como un modelo pa gana placa. Sí, bo ta, anto mi por duna un voorbeeld tambe. E, manera e luna ki un konukiero, el a mata kuater kabritu, el a biba di dje. E ta kumpra su gasolin, su motor, ku konan ku ku kleine boodschap pa e sobreviví. Esei ta e tradishon di ántes. Korekto. E no ta, e no tabata obligá di ta skibí na Kamer van Koophandel i e no tabata obligá pa paga su belasting. Oké, awor e nochi ta bin, e ke kria shen kabritu pa pa bende, e ta un otro kos. Komersial, Sí, esei ta Pa otro kos. komersial, anto e, anto e ta kai den e pakete ei. No a kaptá bo. No a kaptá bo, zuiver, E zuiver. men di dos, anto ami ta pará pa esun kultural. Ja. Mi no ke pa mi tradishon ku mi kultura wòrdu pèrdí. Pero e ora ei nos mester di, di, definí ku otro kuantu bo tin ku kria pa, pa kultural, pasobra bo, nos espasio ta chikí. So si abo ta kria 20 pa, pa kultura, anto ami ta kria 1000, Nos ta strobando otro un manera of otro. Pero e ta bon pa discuti, ta bon pa discuti. Pero mi ta kere tin suficiente tereno na Boneiru nochi cu nos no por stroba otro. No laga esai ta un estorbo. Tin suficiente. Nochi, ami lo ke conseha No, mi ta, mi ta bon pa nos papia un bia mas. Flavio, no, no, manda bo telefon den serka mi, mi ta yama bo pa nos papia un tiki mas profundo riba dje. Bo ta kere? Si, e ta hopi interesante, Nochi. Mi ta aprecia bo. Nochi, mi no a comprende, el a bisa cultural of Wak, pasobra comercial, e pasobra mi ta discusion ta bisa bo asina si. aki. E discusion ta Pasobra sa. si bo ta cria cabrito comercial como negoshi, anto lo bo tin hopi mas beneficio. Pasobra ora bo ta importa cuminda, importa tur e coney, tur e coney ta Bo bo por importá nan sin paga e Si, e belasting riba korekto. dje. Anto e Si. ke mester pero e ke mir'é komo zuiver, e ke e ke bai den komersio. E Oké. ke tin espasio pa e por Ah, kria su oké. kabrito pa manera ta ta antes. Ta duna Oké. pisi un pida i ta haña go back. Ya, si. Oké, abo ta kria promentòn, abo ta kria ke nos ta Korekto. E interkambiá. pida di e Mi ke ta ta kere bai aki poko pèrdí. dia te na nos ta yega anochi. Si. Sí, Pasobra. pasobra e sèn ta yega. Si. E sèn no ta yega, exactamente, pasobra manera mi a bisa e nochi a bisa e asuntu di koriente aki, e domino effect no. Kòrda e koi no ta e koriente so. No, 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 ta, ta, Tur ta, e e ta cosa di multiply, te, bida, te, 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 e. negoshinan ta bai sera, tur e, e. Anto en bes di hasi un politica anochi mi ta bisa, bo ta bin ku un, un tema, ban bati kabes huntu, ban wak kiko nos por hasi, ban buta pruebanan, si tin ku bai Hulanda pa enfrenta politiconan na Hulanda, ban hasié. Pero ban sera kabes asina nos por logra. Nos no por logra, pero mi ta bolbe bisa anochi, ora bo ta papia berdad, Montaña si asi pas. Exactamente, e ta pica lenga. E ta pica tambe, berdad ta pica. Pero por den ke no? Bon, nos manera Aruba, e ta yama, si e yama mester dun'é. Nos ta. Nos ta bruha nos nos gos, si. Berdad, berdad semper ta pica. Si. Nochi, mescos cu awor aki ta sali, mi scucha a puntra hende, ami no tin, mi tin mester di bisa kende cua, mi ta benta nombernan pasobra ta asina y pasobra ta berdad. Henderson a bisa ki den nan si, nan a bisa e Milaila mes a hasi pregunta ku kiko ta e kona ku nan a logra. Pu, e 64 miyon ta kos ku nos a logra durante nos gobernashon. E, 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 e terenonan ke ta e saka ta nos gobernashon. Si, pero no por otro tampoco, no? E, e, e waf di piskadó pir ta nos Si, pero no por gobernashon. otro tampoco. Den tres luna bo bo logra tur kos. Exactamente. P'esei mes awor mi ke men di Ser sincero. No, pero ahorita interesante pa wak riba e lista di crisis cu nan tin, cu e lista cu nan mester a cumpli cune, cuando di nan a logra e ori. Te esey ta importante. Pasobra ta parse mi mas a pone atencion na Pasobra nan discusion. tin sinku punto di financia, di Selibon, mi sa kico mas. Pero durante tres luna ki nos a discuti mas di otro cos. Selibon tambe bo ta mira kaminda ku ku ex deputadonan di di finansas ta ku A ku pone di esei. RNO hunto ku gezag a firma e akuerdo kaba Sí. kaminda ku Selibon ta bai haña mas sèn. Ja. Pero bo ta sinta tende ki denan no ta no. Anto te esakinan nan lo ta yama shisheria, te esakinan lo ta bisa pa bai den PP. Pero e bèrdat, te esaki ta e bèrdat. Loke ku Sina a logra Den sinku, seis luna cuando cuando hende ka cambia, cuando sèn a subi, esei nan a Nos ta bay, concentra riba nos ta dje. bay cera nos programa. Boso tin, boso, nos ta aprecia cu nos a tene riba e nivel cu nos a tene. Nos tabata tin dificultad, pasobra ki nos ta e puta democrat? Bo le puntra p'e cay den tur e coy, no, nos a toch a sabi di tene riba un nivel cu ta ta yuda e pueblo tambe afo. Bo, reces ta caba? Ki dia ta e prome reunion awor ku ta bin? Djaluna awor ta e prome presidium. Anto te siguiente siman ta bai tin reunionnan di Desde kuminsamentu di komishon. sèptèmber eigenlijk. Meimei di ògùstùs, dia dos di No, di mei, si sèptèmber, sèptèmber. mester tin MVR, BVR. Oké. Kiko nos pueblo por ferwagt di demokrat den e MVR ku ta bin pa komo punto di agenda pa loke ta trata e krisis? Sí. No, no, no un tema por ehempel di crie, ki p'e crisis. Bo sa ta, Sí. bo sa ta prepara pa papia algo, pa Ki ta e bisa accion cu Democrata bay tuma como oposicion? P'e crisis. Bo sa bo drenta Considerando e reunion, bo crisis. toca ben cu otro be. Of bo sa No, bisa, no, ci- bo sa bisa ta papia usa strategia. Exactamente, no, chico. Guerra anunciada, guerra perdida. Strategia ta strategia. Guerra anunciada, guerra perdida. No, no, pero un cos Pero bo nochi. sa ta bay tin oposicion, eh, bo nesi. Exactamente, nochi, p'esei nos a bisa, nos partido ta un partido serio, serio, nos ta carga nos responsabilidad, nos haya un mandato di pueblo pa nos por ta den gobernacion, pero nan no ke traha cu democrat. Porta ta abri semper, te hinda aki awor ki sintá nos ta dispuesto huntu ku Frakshon Vrolijk, nos ta dispuesto pa forma un gobernashon stabil, serio pa nos sigui ku kontinuidat di nos trabounan ku nos a laga patras, na interes di e pueblo, no na interes di niun famia, ni kompinchi, ni nada. Nos ta habrí pa kualke partido, frakshon ku ke sinta ku nos. Un ta manera ta Boso papia mes ei. ta tuma inisiativa si. E por deci. Si boso ta abri ta pasobra otro ta bisa cu boso mes ta tuma iniciativa pa pa na interes di pueblo. Nos a tuma e iniciativa bia pasa, awor ke atrobe tiene ta Bo ta bezig, ari. pero Bo logra nochi toch. Nochi p'esei mi ta bisa si nos nos ta carga nos responsabilidad, nos si t'ey pa defende bienestar y ta na bienestar di nos pueblo. Forsa na boso. Mi tin un mensahe na final si nochi ta permiti mi. Bo por rabia ku nos pa bisa bo e bèrdat, pero bo no ta rabia ku bo mes pa kere nan mentiranan. Pensa riba dje. Profundo. Hopi profundo. Pensa riba dje den weekend, djaluna wak ku bo ta bib'é òf bo ta kambi'é. Te djaluna ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.